E se ala ngona pa i mai i tu ainga manatu whaapea. E pe o manatu o le whai pese, na pe pese ina e le autala bau lea a le whangoari o tuani. Le usuari. Matautia ia. Le titi e i fo la ngona. Ia e mese lama pe a whai o loo e Afia ma e papa au fafo mai o lo tātua tu. Ai o le tele fo ia o le au ngā o upo o le ni whatunga po le ni pese. Ia i la tau o loo no nofo pea e lo tātua tu. O vi ingo Samoa. Sau i le taele o le na whatuina le pese. Whawhetai i le atua o na o le. Nana me alo whana tuu i le na whatuina le ni pese. O lapata inga, e lapata ina ai so se Samoa la. Si whauta. Lauta ngā vai. Awane i melea. O mau. A tātou mawhawhoro loto ala ia. Te tau whaila ona o tātou wa ai. I le mele ana tupu le vai aso le te atu nei. I la ngona ai le nganga whaanga i tia. La ngona ai le nganga vivi. La ngona ai le nganga fiafia. Wa wai se a le fiafia. Le tangata ia. O ia tali tonuina ia i lona loto. Le rofa o le tua ia i tātou. Le angai te moni mawina ia uia ia me te tele siota. O langa tau wāti ai. O tilo ia uia i le rofa o le tua. A upula o le nei pese pe whaasale mausau pea. Ai au tātou tuu lola ia i sina lanu. Whaakerisiano e whaakerisiano ina ai upo le pese. Ia awane i ngalo ia i tātou le alofa o le atua na tuu ai i tātou ia tu ai ngā tofi. Malo tātou atunu una ia tofi. A tangofie, Manuia. A ia aualane i ngata i le teime pese ai. Ia pese ai ma uru whale lo loto ma e ma fau le iai. Ia po le aso au ngā mō le foi pese. E pe o nā ngā le pese ia te oe mai tātou umana. Wha tupu manatu. E lui nā i foi o tātou manatu. Ai avere nā e whai ma vaenga a mata o le tātou whailo inga. Tātou ki tau whai mawhau ma iai. A o le whaawawina o le tātou mawhutanga i le nei aso. E pea ona iai pea le anganga ma le langona lea. E fia tau tua pea mō loutou pa ia Samoa. O le whaawawina la o le au nanga si ufonga o le taia fau. Ia le whai laua. Mātou tau mawhai ai le ni vaenga o le aso. E whai tātou lotu. Ia ona o tātou wane ia lea se o tātou whale ina upu ia. Se o tātou whaasoa i manatu ma dinalngona. Ia po a whai nia o onga ia i tātou o mena o tātou pueina mai le mai aso. Ia pe toi whai e se tātou whaasoa la i teti. Tātou reflectanga i le mea o tupu nei lo tātou o langa. Ia i le mea na tupu weekend na sei mawai atu nei. Whai se tātou lotu, tātou tāpo i atu i le tua i se vi inga tātou te pese. Wow.
tātou I whama te talo I le tua. Lo mātou tua pa iai. Ao mātou atu mau mātou loto wha mau lalo e to ele ai I lumo o lau fio. Ai mātou tau ngani na ia e a fio mai. Wha marulu ina o mātou loto whaingatā. Ma ia e fōa I mai ia I mātou se loto fau. Se loto e lelei. Se loto lava e ngā wa ingo fie usita ia. Lo pa I mai e ala I lo wanganga pa ia. Ma ia vi ia I lava lau fio e o I le whaamamau. Talia mai la mātou tau langa whaafitai le atua. Ina ua tino pea lau pule au au I o mātou ola I le ni aso. A wāua mālie lau tau singa. Wāu noa I mātou mo ni whaingatā. A o mai fo I whaingatā ia I mātou. Ona o I mātou lama. Ai whaafitai lea tua I lo whaapare pale mai. Wa leo lilo I lau sila whanga ma mana le li ie. La mātou whaata singa ma lau whanau ta ape I le larorangi. E ala I so mātou fia tau tua pea. Se I o mātou whaawawina pea, se ola au auna a wala au a fio mau tangata. E mātou te wala au le li e ina ia e whaato toina I mātou. A wae le ai lava so mātou iloa. Vai e male lea I mātou. Au noa moro wanganga pa ia. E whaia fualama a mātou ngā luenga nei. Me lele tamai se ia e penga ina I mātou I le sila fia ma le iloa mai e lau fio o mea uma mātou te manatu iai. Ia mai ia e whaatontonu ina e ala I loa nganga sa. Ina ia tino pea ma tau nuu pea o mātou mana onga le li ie ma mea mātou te nau iai. Ina ia o ngā la mātou māwhutanga mau tangata I le nei au nanga le si uwhanga o le tai awhau. E ala tua se vi inga mō la uwhio. Wha mangalo I mātou I mea uwha le tonu ai lo mātou māwhuta atu I ate oe. Wha mangalo I mātou I lo mātou au ngata tā le li e sa ili la uwhio. Ai me se lo mātou le au māla malama I ate oe malo wolofa. Le atu ai. Se ia e whaamangalo mai ai mātou. Ave ese ia I mātou ni avenga mamafa. O whaanoanoanga fo I o mātou loto, whaatasi mai e wala whai mai I puapua ngā. Le atua whaamole se ia e whaamawhanawhanaina I mātou umalama. Ai e ene manuia o lau o fio e ni au aunanga. Ina ia o mātou fia pea le li e. E whaia le nei au nanga mo se vi inga o lau fio. Ona nāna mātou tala ma leo lenga le tua. Ala atu pea ia ke risoto e tūlo mātou li ima lo mātou whao. Vi ia I lau fio nei se ia o le whaamagau. Amen. Pesa mai. Matango fie o ele ali La o ele mama Vi ia o ele tupu Vi ia o ele tupu Fusia ile malama Le poni saua sola Nga te tele siu fofonga Nga te tele siu fofonga E ofo ngia oe Pese mai e ofo ngia oe E ilo mai e ofo ngia oe Lo matai
tanga e oi le ngata anga le atua toluta si pa ia tama le alu le ngata le ona mata utia le mamuena fasia e ofo Fofogaina oi elo ali se mai e ofo Fofogaina oi elo mai e ofo Fofogaina oi no matai sili lo suafa O lea ua mai ala tātou whainga lotu. A whanau ngā la o le tangata sa whaila na lotu. Ia mai tātou uma foi ina ua mai ala tātou lotu. Ina ia talia mai e lo tātou tua na tātou tāpo inga popo o ile ni teimi. Tua ia maanga ua masani ele si ufonga o le tai a whau. A mataina, matatalaina lana au nanga i le aso ma le aso. I le vi inga o le atua e toi whafoi ia te ia malona alofa e whawheta ia pea. Ia tawia ina ia longo malie i le whafonga le tātou te paau le langi. Ia o tātou manaonga. La tātou whainga loto e ala i pespesenga. Ia ma le tātou te talo. Whawhetai lona alofa. Ia whaato ese ina ua o tātou wanga salapea. Ia ma momoli ia te ia mea tātou te mana na wai. Ia o le nganga whaalualo i whaafeiloa ia tua i le pa ia o lo tātou o tino. Pa ia whaatala le lei au na te tofia le a le atua. Lau whainga luenga ma o lātou whaletua. Ia e whaatalofa ma whaafeiloa ia tu i lautou pa ia i le nei vaenga o le aso, ma lore whilau, ma lore tau atai, ia whaaftai fo i lautou ngā luenga whita, ia a mata mai lava i na ua a mata ina le vai tausanga o le leni, ia se i ho mai lava i le aso sā na nafi, o le aso sā o le toi tū manu ma lo tātou ri whaola, ia e pei o na autou langwa ina, autou fola ina, masanga wha manatu ina pea, e ala i autou tā penanga mātango fie mō le nei vai tausanga ia ua whatoa mai atu. Whawhelo e toi lale ngang whaaloalo, mā lole Soifua Manuia, ia whaaftai i lautou no ngā manu i le langi, ina ia alofangia le atua, ma ia sanga whaatala le ina pea lo tātou atunuu, ia ma ia moni leo fo i nātua o nganga, ia awala na Fai'oa malana ngā luenga. Pa ia lo tātou atunu, i ona tūlanga whalope, ia pa ia i te paau maainga, e te nane whai o whare polu te tofi o le atunu, whare tua matausi, sa awao mata maitai, ia po nisi whai o whalangina, mai lawai maunga te tele, se ia pa ia le loau o le whanau talavau o lo tātou atunu, mao e o lava i alo ma whanau laiti. Whawheiloa ia toi le nganga whaaloalo, tālofa lava. Pa ia whare malo, i ona tūlanga tofi e mau alulunga ai pea, ia whawheiloa ia toi le nganga whaaloalo i whainga malo na lua, alo tātua tinu, malo tuto tasi o Samoa, i ona taitai, ia e tainane fo i whainga malo, Amerika Samoa ia tuila manua, i ona fo i taitai, whatalofa atu le nganga whaaloalo, talofa lava. E le whangaloina la mātou whaafeiloai, ia matua tausi o lo tātua tino.
Ta māma tina mātutua I so se no fuanga o tau sia ai o tau ia po o tau tū mau e pēa I tono ainga I maota malawa ia malo le folau fo I le nei aso lau tau tāpo inga ia ma lau tau whai te talu ia Manuia le alo Fai'oa o ainga ma whanau I te ute ma Fai'oa e pe ona masani ai le aso ma le aso I whaatalofa ma Faafofoga'aga ia tua I le ngang whaaloalo. Wo ma paanga si ufonga le taia fau le whaatasmai ia malo lava le Soifua Manuia ma lo le pale ma lo le ono sai fo I Fai'oa tau a mata o le nei vai aso ia tātou ave pea o tātou lava singa ma mea tātou te manatu iai e pule mai lo tātou tua I mea uma e na te whaasoa mai e whaatalofa atu I le nganga whaaloalo talofa lava. Ia alo mai o le tātou mafuta atu fo I le waunanga masani whaawau al si ufonga le taia fau e ala I lana porkalame o le Afiafi A le Fai'oa o le tau una ne o Soifua ia I te nane fo le fionga le whaatonu le sunga na wao ia tui la epa whaaftai li o sua ia ma le tautua ina o loutou pa ia I le so. Simare wa whonga le pesele nei whaalau tele a tuaisa ma Faafofoga'aga ma se whaatalofa mo loutou pa ia ina o toi tasi nele minuto o na tā leo le tūlai ono. Simare wa whonga mo le pesele nei moutou. Soe ia tātua ane I ngā moi o ngā
O le ua ono minute te ai nei le tūlai ono. Ai fia watu mō mua se whamatalanga e tali ai le whawhesili fo ia le sunga ia i Samaeli sa le vi. O nolo o whesili ngia ai nisi fo i o tula whale o lo tātou tunu usa i te tonu o le au nanga le si ufonga o le taia fau. Le toe ina matua po o le Fetalaiga ia ta vau mali i petelo. Ia ai tainane fo i o le Fetalaiga ia sa ngala whaai te manu. Ia mo le silafia fo i la e le ngata o le sunga ia i Samaeli e pe o na fisili. Ia o nisi fo o le atunu o lo o to fisili pea po o fea o iai ia nei fo i uso a whasalalau sa i te tono o le au nanga si ufonga le taia faupo nei fo i tūla toa o lo tātou tunu usa a vea ma sui fo i o le nei au nanga i se porkalame o tā ua o le mapo mai ai whale nei ia mo lo tau sila fiala ia o le Fetalaiga ia sa ngala whae tete ia ua o ese nei ma ua le o toi California nei ia si o lātou ainga ua malanga atu nei ma ua avea le se tete o Arizona ia mo se tete lātou te whaonga ina e no nofo ma wha mautu ai ia ono tūranga o ngā luenga e pi ona mafua ai ona Fetaloloa i fo i pa i o le atunu i le nei atunu e ala ona mū meo ainga ia o whanau a onga ia po ngā luenga fo i tūranga le nā e wha manino atuai ia mo le sila fia i Samaeli e tēnā ne fo i pa i o le tātou atunu o lo tu fasili Fetalaiga ia sa ngala wha e tete ia ua move si ona ainga i Arizona. Ia le Fetalaiga ia ta vau mali petelo ia le manatu o se taimi ona move fo i le o si ona ainga ia a nga i le tu i matu o le nestete ia ma avea ia San Francisco ia ma ona no fuanga ia ono tūlanga fo i o ngā ruenga. E pe o le tali atu le i Samaeli e tu sai o le vaenga, e pe ona fasilingia, stasi fo por kalame sa i tutono le au nanga si ufongo le tai o fau, mapo maia i whane nei e pe ona whea ngai matula whale ia o le tūlanga le nā ua mafuai ono o tau le toi vaia, ia pe Faafofoga'aga fo i le por kalame, ia ona ua move a inga o nai alii. Ia, ai mo nisi fo i o le atunu ufa to ai taunu mai, ia whaafeilo e atua i le nganga whaaloalo. Ma lo le Soifua Manuia ma le langi mama, ia whaafitai fo i loutou mafuta mai. Ia e ele manatu o le to tele lava o tangata o ai mise lava le nei atunu, ia po nisi fo i moni ai le manatu. Ia tonu ua mahe au tau ngā ruenga sa usua ia i le tai au i le nei vaenga o le aso. Ia maua utou mapu atu i maota malawa. Ia wase whai ngā malolonga. Ia ma tūlanga e sa ili malosi ai. A wale aso whau a tai au. Ia marwhenga iai mga ruenga ma whi au. I le tau a matanga fo o le nei vai aso. Ma lore ngā rulue. Ma lore tau a tai. Ia ma lo fo i le ono sai. I whi au o le nei aso ngā fua. Pe a whai o le nāua e toi fo i Manuia. I lo ainga. Ia a whai fo oro e lunga o le ala o ni whai ngā malanga. Ia tau sisia pia tūla whono o le ala. E mese o tūlanga o le sawa wha tūlanga ina. Ia ina ne i a whaina whai ngā malanga i ni whaalawe tutupu whaafosei. A rua sifur matasi minute te ainele tūla e ono. E pei la se upu te wha vasenga ina ai. E pei wha taua ngai ia
pese ia e lua ua amataina ai na tātou porkalame ma le mafutanga i lenei aso. O le pese a e masani ai o na tatala ia sa afi a le Fai'oa. O o langiina ma peseina e le au talavou le kalesia e whakasā e le usoli i lo tuanu. O mo onga lava mo le la le lei o Samoa i o na fōringa wa aia whale nā tūra ia na fausia ma whaie e le tua. Ia whaatasi ai manisi vaenga o tāpenanga o le pese. E mātongo fie sa afi e le whatu pese le tā ua o le soifuanga wha Samoa. Le mātongo fie o na tū mana nganu. Ma le mamalu o ia foi mea sa tofi e le atua. E tūlanga ese ai alo tātou atunu o mai nisi atunu o le larangi. Ia mawhautuanga la le whatu pese. Ina ia tāo fi maulu tā pale. Tanga vai. Ia e mese o lo tā whasinomanga. O tā tofi. Matango fie. E whatasi e la mre pese le ana. Mo moli atuai le whaalau te lenga o le ma whaafeiloai. Mana tātou insinia i ni aso. O le pese na tūsia ina ma langi ina e le sunga ia tiuna whailua. Ia oi tu ai ngā manatu aia ma moonga ia. Ina ia o mau o tātou tofi. Puti puti o tātou tofi. Ele na o ele. Le anoa noa ia o mea na to tofi e le tua e whaata mau ai ngā ina ai Samoa. Eoi. Whaatasi ai la ma wha anoa noanga foi. O le ali whatu pese. Ia o na o mea uatangia o tutopu. Ina nei tō whatu i moana ai o tā tofi. Ma o tā whasinomanga. Makango fia ia o le fitu le tu fata singa o manatu malangona ia e ala i nei pespesenga na tātou mafutai i le amatanga o la tātou mafutanga i le ni aso. Ia o le fesilia. Nā mai lo whianga iai ma le vaitau o le leni. A mata mai lava i lona amatanga. Ioi. Tātou toi fōi ia i tua se o tātou whasoa. Tātou reflect iai. Pena whape i tātou umalava. A o ta pena mai le vaitau o le mawhauwhau lo loto le tangata kersiano. I le whaolatanga lo tātou tua e ala i pōpua ngā o lona alo a wā le taunu le lei ma le tino mai. Ia o le tūlanga lea e pei ona e ele manatu e pei ua tuu whaatasia ai mauli o perofeta na muanu moa lava. Ma le perofeta o le whianga inga fau na ia whaatino ina. Valo anga sa valo ia ina e perofeta na mua. Lena tino mai le weekend, len tene, lena o tātou whamanatua. Le sinawa enga te tau no tātou wafo ai. Le anga e le tali tonu a isi whai mai o lo tu fe sili. Nanga kalua ingei anga mati peitai fo i Malaysia uo. O sia uo le nae e se auna langona. O se teimi mati tala noa atu ua lau mai mea positiva. Ia ai whelo ia nei seisi teimi. Se ka ke fiu e kau whaparengi. Ona langona lana i nisi o teimi. Pe o tamai tauina foi. Ma tauina ia langona. Ia le lala whaisa o lala utala i le mena tupu le asa tō nai. Ioi. O le asa tō nai e o te le whainga luenga e o te malolo. Ia o te il te tangi o lau telefoni a lau te moe. Ia maria whenua fo le whaafonga anga Samoa. Ia e tusana o
o te velo ua so malolo e pure ia ua le temi o te alai. Ia ngā whai leo ngai whiau pela fo o ani whiau mamafa. O iwa ko a koe whakaikai e laka ngā lue wha i ngā lue ngā wha tamaitai. E oi, fufuru ipu, saluane i ore whale. Ia, pe vacuum foi. I me whai ngā lue ngā wha ni ona po. O to i ngā whiau na. Ai a oro rai lo waso malolo. Ia na o mue wha sopo la lo lea vai ane ara wha whonganga sama. E te tangi la lau telefoni o te lei titi ale iwa. O tilo atu o te lei. Ia sia ua olea. Ama ia sore se ka penga mea. Ka o ka mai se mea ka ngofo ma ka upepelo ailin. Ia na wha pena ale na whai. Ia. Ama tale ona. Wha sona i o malangona. E tu sai o le wa o lau fisiri mua ai i sia uo e mangkuari i o le aso ma Fofogaina mea le au so o Yesu o whai ringike pe a fua i le tatou wa ai whare ma Fofogaina ua mariu Yesu e po ala mea o na so o na whai le aso na so o na mariu o Yesu e pe o le lau te ai makaukia la le polenga o e lau kama ia o ia a mai aini manatu e fesilingi ai pe moni e tusinga mai e wha maumaunga a o aina na ia mawaina mea sa tutupu na mua o lua fetau sanga taruai o tūlanga lana la tatia ia la ia negative na o mawaina le sto na ima le lu i tele ma wha au so songa na whea ngai mau i le fo i aso to na i a o uta pena si o loto anga sala ina ia wha amalulu ina awale a sal toitu. Peo me wha pena e tātou tatalanoa iai. Wai a mata mai ai le vai taure na o lau talanoa atu i taritonunga wha katoriko. Ioi e a mata lo le vai tau o le leni e lima aso e a mata taluna a mata le leni ai whai lole wha manatu lole le fulefu le tā ua ringa ngana wha peritani o le Ash Wednesday i ona wha solo mai e iale ioi popo ngāo tātou ri a mata mailo na papatisonga ia o mana papatiso o inape o na whaatau sunu i ai pelesona e tolu o le atua e peo na amai fo i e nisi tangata ata mamai o le tuspa ia e whaapea o le alo o loo i le lalolangi i tutono o le vai o i oritana o le anganga pa ia o loo whaapepe ai le vā o le alo ma le si ufufonga o le tama ina ua malele mai o lo ua tali pele lena. Mea ngā kopu umaro wha o so ina roa e le ti apolo. Ia maa mata mai ale nao e ala lau whianga iai mai aso. Ia maa lola wha a tono o le isi a me ave e le tātou wha mamafa o le la waloa. Ia mea e te tau ona whai. Leanga o aso ia le taltonunga e le aso maliu uma male e seta uma i aso uma o le tausanga. Ia te tau wālao na mato i tapena se whai ngā ai, se whai ngā tō nai, ia o isi fo i la vaenga e pio na masani ai ia ngā luenga wha e kalesia. O le poto wha tasi ai a le o se mata ngā luenga po se pūlenga. E ala ni su enga wha leanganga, se mafutanga wha leanganga, e mafau a tili ai, i le wha ola tanga le atua na ala mai a Yesu Kiriso. Pei lao na whianga iei nei fo i lai a le pūlenga tūtu tonu, tule, o le ngola nā lau tupu. Sa whianga i ere pūlenga tūtu tonu, California i saute nei, ia ma le mafutanga, wha autalawau, ia ma
e kalesia. O mea ua masani ai le kalesia e whakasā. Mai la vāna mua. E whai ai mafutanga whakerisiano whapea. E tau whai mafau ai. E le alofa leo le atua. Ia e atofa ala. E tofu ala ia le pulenga ia maona tūlanga tofi o e ta ia whaalaputonga au talavou. Ia o inala e sa wale porkalame. Ia o na ngā ilolea ma muri ta ia uma e sunga i whaafeangainga ma o lanto whaletua e te nane au talavou ma le lautelenga o e kalesia. A mata la ia pe atofa poto. A mata ona poto ma ia au talavou le Afiafi o la stofi, whaitau la aunga, sa au ni ngā lotu, ia ma a mata ilo aia porkalame fuafuaina mo. Ai te le ala i mata upu whalenganga. Se tapu e ai le ola whaatua o le tupulanga talavou. Ia mana tua foila. O au talavou o le e kalesia e whakasā. E le whaapitoa e pei ona, ia, leanga e tofu ale e kalesia ia ma ana pūlenga. Whaatautonga o ana porkalame. Pei e whaapena ai se e kalesia mai lea tausanga e a mata le matua o le talavou. Ia e ngata i lea le tausanga. A le e whakasala. E le ai. E tu sāpo le ale le toia ina ma le lo matua o le tangata. E tā ua e le ngana wha kerisiano ale e whakasā o le au talavou. E le wa ai le e whakasā i le ola wha le tino. E amata ai le matua ia se ia whaangata fo i po le ale matua e ngata ai. Le ilanga po le ala walo tātou mātutua. O lo o iti lama le la mepa o lo tātou o la whaatutua. O lo tala vau a lo tātou iloa ma lo tātou malamalama i le alofa o le atua. E pi e vai whapena le whakasā. Ina nei te iwa o se. Ai pe o te manatua o na ia o onga nā sa o poe ina mai le temi foi o loo iai le au talavou si o mātou nuu i Samoa. A onga foi ma le whaamana malamaina e la mātou foi whaifi au. E pei e whapena le wa ai a tai o le e whakasā. E le whaelonga ina le teimi a matai le tausanga talavou. E tā ua le pepe mea o lai talavou ma le lava le ato tolo na iloa i le atua malo na alofa. Po le alawa fo ilo tātou mātutua i o tātou tausanga i la le tino. E talavou lava mai iti lo tātou loa male manino i le atua. E pi whapena. Ia ona whatoata apelo leo mafutanga whapea. E whai aso maliwa iai o. O le tāua fo ilana o porkalame ia. O ina fo ila e sau ai la ia. E ngā lulu e whaatasi e tai o le au talavou. Ma le whailau tusi le pūlenga po le matanga ruenga. Ia ona, ia ilalo le whautuanga le toia ino. Ia ona ngā lulu e whaatasi le whaingo porkalame o sauningo le aso maliu, ma le toi tō. Whai le to nai. Ia ta apelo. Lele lo le manu masia naia. Ia pela i titi a, pe i titi. Pe tele, pe feololo. Ai te tau au na e alu ese ma le camp, po le mea sa ia le whai le mafutanga. Ui ai asina mea na e oto ina mai, pe te po e ina mai. Ia mai lea teimi pe wha tolu aso sa tola wapi whaatasi ai le tau o lau pinga whaleanganga. E te po e ina ai lo tātou soifua whaleanganga. Ia ma o ina ai tātou i tala o le tuspaia, ia te nane foi o lo tātou malamalama i le tō whā le atua. Na mafu ai o nā whio mai sa ili tātou
e ala ia Yesu Keriso. Whawhiloa im whatalofa atu pa ia fo o nisi ua mawhitamai ia malol Soifua Manuia whawhite tele lava i loutou whatalofa mai ma wha Manuia ia i le tautua ma wha au unanga siu whanga o le taia fau ia o i whawhiloa i fo i langang whaaloalo ia ma wha Manuia atu i loutou whita whafonga mai ia te nane o loutou tāpua inga luasun malaon minute te ai nei le tūlai ono ia tātu fo i se pese lea mo loutou whafonga mai. Sama, Panau, Roma wa mai tin. Le pisile muli tu era faama mo.
lai mai le teimi i le nei ai o lang picho lo mātou ngā lulu e toi o leo toi luas furu ma le valu minute i o na tān leo le tūlai fitu. A tatu talatala noa lama reflecta nga ile. Ile e seta le na fito ama vai atu nei. E ese le matau tia o le mea na tupu i Samoa i le vai asu tonua o le e seta. A tonu e le atua umanatu ma ulangona o te whaafsota ia i me lua. Se tūlanga wha leanganga o le mea na tupu i Samoa. Matala o le vavau na mafuai o na tupu le mea le vai aso le te atne. Le ia se le iwa ai matanga i lungo o Facebook. I le ano le mea lofa o le ngātai whale na maua e le Afiafi o whangsā i tutuila. A tonu e iloa uma le mea lea. Tele o le atule na maua. A ina ua utilitilo iei. E ese a mea nā ngā i ulangona. Wa pesole. Kupu kongu ale mele le vai asole seta. E no tau whailo le. Tau whaali liu lai titi leanga e. O te ilo le tala. Le mafua anga o le mea na. Ha e ai le i ale ai le fio anga o whangsā. A o whaafonga mai se whangsā i le teimele nei. Whina ngalo malie. Ina ni e whaaliliu se ina. Lo tau mawhai o te whaasoa. Le Manuia lea o lo tau whioanga. Ai wai le lei mai lau whaafofonga. Ia ai awangi i vavionga e ika o ua whaapea ua uta ua le ngō lo tau whioanga. Ai wa i le mai lau whaafonga. Ia ma whaasoa ai fo i saulangona ma sau manatu. Ia a whaapela o lo e whaafonga mai. Ia ma e fia Suasua mai pe whaasao mai ia u i le tūlanga lea. O te le vau ia. Ai na o nofa ma lo loto wha maula loilu mole atua. Leanga e tupu tonu le mele i le vai aso le seta. Ai o loa le fioanga o whangasa. I ta mau a inga o le ngātai whale. O le fioanga ho. E telena yo a inga iei. Ioi. O le afuanga mai lana o nai mea iti le nu o le tele o te mala mai. Le anga iei ale vai te me e asia ia. Ai o le ai whangsa e le fau. E le fau. O le Manuia ma whaana mua le Afioanga. Ai se o le tātou au mafuta e sila fia ina ma manino ma malama le tangata ingo ia lia waa. O ia la le nā fua e le Manuia lea. O le malanga mai sisifo lia waa malo nā whawhine ma ona tangata. Saulama le whaulonga e ina ua ho mai i le vaenga leo le motu i sasae. Ua langona le vai. Ina ua le aini vai tau mawha o le malanga. Ia o nā whelo le iuta. A whelo le iuta.
E iai la le mea na tupu I na. Good news and bad news. Or good news. Na matua Italia le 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 Fai'oa tangata e se wai o la tau lau ele. Ia ona whaasino lole ia I o le vai. E utu ai vai a wāre wholaunga. A o le mea o fofongia. O le mea moni alea. E o mai le so. E le o toi loa e fofonga lava pe toi tilo se tangata whangasa. Po whea wangimo I le vai lea. Pai mea o siu sa ili. Molo te maua. O le minga la po le sa ili ngā vai nā alu iuta. Na o ai le teine o sina. Ma tangata e tōtoro. O le aumananga le alia wa. Mano nā whine o sina. O le mea lana tupu. Na fōi na o le awari ia ngā o masinga. Ai ngalo singa. Ia o tala. O na o le whainga o le tala. Ai me walu alu nele malanga. Ko ai loa nge lia wa. Ele o iei singa I rungo le wa. So elo. Ai whai marikala la wari ia. O lala e ngalo singa I uka. O le mea na tupu. Ele I toi maua sina. E o fo I le awari ia na koi kiki nga koi kukuri e o e mai singa. Whai mai o le taimia na tō tofu ai lalo le sami. Na li ua ai tino tangata. E a bea mamumua. O le isi lea Fai'oaga I tutuila. E tele ina wa ai. O le mumua. Po le wha peritania ina dolphins. E te a sā lore o ngā samio. E ia li upu whaafanga sāle nā. O tele o manatua I le temile nei. E ia le upu le nā e tu a langa I tangata whanga sāpe a o itai. Na langa o le upu le nā whio soi mumua. Dolphins. Ia ngā muri au loa ia le o mumua I se waa. Po le alu itai. A ngā I le ava. Alu le moana sau po le fo I mai e alu iuka. Ko a ku ua e mumua pe a tuta le malanga. Sina lani nā. Olo a o mai aso nei. O le suafa tau pou le nā. O le li ta ua o le nu. Le fionga I alo. O le suafa tau pou le nā. Sina. Ai whai mai la le tala. O le langona ina e lia waa o le anganga whaafitai. Ia, na tō ai le Manuia mo le Fai'oaga. I le tali le leia o la lantou utunga vai. Le ana mafua ai le Manuia le whangsa. Ea ai le atule. Tausanga uma. Whai mai le whaamkalanga o isi kausanga. E kai whaaongo o ae le atula. Le atule. Ia, ai na iai fo I la le temi. Na le toi wa ai. O le mafuanga. O solia tapu o le mea. Ia o le kama fo I lea o le whaatau. Mana o le tupe. Whaatasi ai la ma le isi lea. O le tapu o le nuu pe a o ina wa ai a leia. E le eisi se koe alu se mea. Po se whaatoanga, po le vau, po ngā whelapa. E te tau o tangata uma o le Fai'oaga. E te tau o nei le ngata I whale umai le sami. E wha e leia. E whai mai la. Po le ala wala le mamao le mea. E wa ai alo le mumua ua oso I uta. Ona tali tonu loa lea o tangata. Le ula a e fo I la lea kule. Whai mai la ia le mau fo ia se isi o le Fai'oaga. Whai mai nā loa lulapa. E piwa
tau le ano lo lantou nuu i le mea whainga luenga fo i sa whaonga ina na mua e ta mama tina o le Afiafi o le launiu. I ona whaonga fo i leo upenga. Ia au walu atu. Lea ngai keleng atono o le nātou te silafia. Ka kou wa aia ku ngei le whaapukunga i lumo i lunga o le malai. E le masalo pe oma i le afe le ia le na iai. Po le oma atu. Me mai la wa alu atu, wa fiu le ngu e whaaka upenga. O na toe fo i lo le launiu. Le ana tātou wa aia i le i ata ia na pu e mai. O niu uma sa tu lata i le sami. E le ai se launiu e sala uma mai le launiu se tu lo wa fa fanga sam. E fai mai la le mau. E pe ye se power. E te tā ia le ia iuta. Mai pe ye se mana a vea le ia iuta. O le mana la lea. Le la awa tu ia le tātou tala. A mai o aso ua mawai. E va aia lo ua oso le dolphin i tua o le au. I loa lo le a ele tūle. O na te teu loa lea o le tamaitai. Le tau pou lea le a inga walo. Tamaitai o sina. Le ua wha ingoa i lea whawhine o lia va a lenga le iloa. Ai, alo i teile pāpau na le tua le tamaitai. Ai o lo o iai le tau le lea. O se matua i tau taia ta mai o le Afiafi. O lo o lafi i tua o le tau poula. E whai le ia te unga le tau pau. Lona la e Samoa. Lana pale fuiono. Fatasi e mo le tuinga. A o lo o lafi e la le tau le lea o se tau tai maa ta pala o le Afiafi. E iei le mafuanga. Fai mai e iai a le ia. E le na o le atule ia e saufa tasi uta. A iai a le ia e muli mai ai le awi a atoa umalea. O le ingola o le ia le na, o le songa. A o mana tua e nisi o Amerika Samoa. Sa iai la o kirikiti a whanga sa wha ingo o le songa ia soia. Se vai mea o le Afiafi se lau fitisfuru tau whai ui ungo le Afiafi se lau fitisfuru. A le ingoa la lau kirikiti. E whai ingoa mai le ia lea. O le songa po le songa. O le mafuanga la e po e. Na maua o le ia lea. A vero wha pita i luma. E le toi tu uala e le sami le ia lea. A pe o tu le pa umatu. E pe e mata umatu ia ia. Ia tule mai a umai e. Wa e fai mai le maua le nu. E maua i ma malauli. O ai siku ai ngā i e tele maua i le enga o le ia lea. O le maule na le Afiafi. O le talala. A umalona ua uma i utale. Ona iai lea o le tautai lea. Lena ia po e ina le songa po le songa lea. E alu lona pau pau. E whaata a milo i le maa lena. O le maa e ele tale tonunga. E whaapea o le mata o le ia. E le o ngātu tonu wa au tau wa ai. O le pei le mea. O le pei. Au tau wa ai le ta oto le pei le nai te tonu o whangsa. E fōlinga o le ta oto mai le si o le ia. Na saulo le o lona tino le whata milo i tono le ai. O na aingo apa. Au mumutu na e lua i lisi tu ma lisi tu wa e lua ava o le nu. A o le maa la nai tonu ina.
O le maa i le se mala kiki, o le maa kele. E ali te lea ilu. Whaapele talitonunga whaafangsa. O fōringa pa aia nao le ia. Ai o le mata le nao le ia. Tala aia whaafangsa. O tala la aia te tauna o tātou talitonu ma leanga o tala e tupunga mai te tono le lau ele o le nuu. E whai maila nā tūtala. E la kuke le ilopo ai le kangaka ingo ia lia ba. Ai po whenfo ele mea sa wai. A ua sila fia umai tātou. I tangata le ingo ia lia ba. E iei la i tū whakerisiano le tala le nā. Leanga o i tātou te iloa ai. Ana mua lava po le senturi fia le na tupo ai le mele. A i nā tātou te iloa ai. Nei wa lewa na loto i le alofa o le atua i o tātou tangata Samoa. A wae le pei tātou o isi atunu, a mise atunu uri foi. E sori lo le lau ele. A ele hola sesi. Fia ua mawara kau mawhakanga o ngaso. E ala ia ango ka ngakai o su kufu kongo lau ele. Ai pita iane o tātou tangata le ai. Talia le nganga whaaloalo ma le nganga fia. Tali malo ai. O le ase meo mana nau. E ta pena ia lelei. A o le tali mai fo ila ila tau na o e sa ili. E la e o mea ili so. E o mea ili so. O lo o whaalia pea le manuia o le Afiafi. I le taulanga whaafitaia le ali o ria waa. Ma ona tangata. Ona o le nganga tali malo sa i le nuu le Afiafi anga o whangsa. E ui ai na ua whano ma le ilo ailo na whawhine. E a ele tu ua i ale nganga fia whaise ngā luenga i whaatino ai le loto whaafitai. E ala e tau ma mawhapea whangsa. E whai maila na whaamatalanga. Ua whatoa maliwa tunei a le tangata e Suasua i atu puola. Se tasi fo i o ali i o le nuu. Ai o le isi le nā tautai. E whai mai o le tangata le nā. E peye o se malo losi o ni lens o se mewa ai le malo losi o na mata. Na teilongo fia o le waa makanga sau iuta le tule. I ona pa ui rorea, longo le nu. O le mau fo ila le au whangsa. Ia ona ua fau tupulanga i nei aso. Wa latou le iloa po lea le wha ilo ai. Wa sea fo i toe oso le manua. E tau mai ai e latou. Io na whai lo le o la latou fuafuanga. Toe fo ia. E tausi ma whai whale lei. Ia le whea ngainga mara. Mai la iei ma e lua. Na ave o le upu na o maua e whaapea na ave fufui whaalanu whai e ilo mre ava o na toi ave lo leo maa i tai mai la le whaamatalanga pe a ma le wha lima tausanga taruai kalung koe kali le i a whangsa ai langa o le whako a koe kuanga e lungo Facebook le whato atu i lungo Facebook e tupulanga wasoni lau mafua e ona toi tapisa i tala ia. A tūlanga nai pia tangia mai ei. E lei e moni a o ni mau wha matari tonunga wha Samoa i ona pō mawai. A manatu fo ila iai. I le wha matalanga lea e wha pia e na le pa o atua o tangata i e o atua le nue manai lau niu. A kako maka i e le whainga o le laungiu. O le vale le akule e sau ngofo le laungiu. Le anga e le whamata upenga. E whamaina na pa ia i o le atule, koe li liu le akule maanga ia e o iuta. E pe i se pawa matautia e
Ai se maua fo ila le songa po le songa le ale no taua. Na avelo le atu. E fe mai la wa makalola nga kau kerkele a ile oa a kure uka. A le o la le na. Le anga o le wa yuta lo la tu te tai. O le a, o le ia le a. Ia le o songa. Ia o le avaloa la na o tangata. E fu e ailo i tono atu ma avesa ati ni malai. Ona wha soa lo le a. Talu mai la le mele na wa umona toe whaile leia sau ni ngai lungo mai. E leo sei foi tupua. Ta ua nisi foi o le fioanga. E leo sei foi tupua. Ai leanga iei a mea e mamana. Ma mamala o lo tatou wata puia mo tatou tofi. O mena tofi e le tuai. Ina nei whapea foi se si o le i foi kupua le. Ai o ie whaalia ai le mana o le tua e ala i mea o le fofuanga. E fe so ta iai. Ma tangata na whai e le tua. E whainga ta fo i la ona. Tau a mai se tali tonu ngō fie i nā mea. Ai ina ua au tilo tilo i le ata. Toi whaanga e tia na ngona lo fie fia. Iau sa ili lo. E mo ia na e foi nai taimina nga mangingo ai i mea o le fioanga o no nai a inga foi o lo ie. E te tawana tele nisi fesili fai. O au fesili la na mafua e ona sa saa mai. Mea ia na mafua e ona toe maua le manuia lea. Na alua lua muta le toe faia. Ina ua sori whengainga matapu o le mea. Ua whaakau e kākau re ngu. Ia ma ua le wha maoni fo i le nu e whai. Ua le kea iai. E a isi a o i kai e kakai mai lea kure iuka. Ia lai o isi e whainga luenga. O isi a la tō maumanga. Ia e te nane fo i. Ia o le whanau le au. E le whapea o le a misi le. Le a onga. E maua a onga i te miumba. Ai o Manuia ia. Le anga o lo feso o tai e ina. Le mauli lilo le atua. Mea o le fofo. E te nane fo i mena tupu ia Samoa na mua. O ina e feso o tai e le wafi wha arolo ai. O li i matamali i o le atunu. Ia. E ia ala nisi Afioanga o lo tātou tunu ue wha e fo ia la tūlanga ia. A tātou manatu le Afioanga o pua. Ia. Mau e pe a maua mai ni tala i nā po toi wha e ale i ale nā le Afioanga le nā. O le nā e po le atu. Le nā e le nā e wha pe mumulu longutu. E ma nei a e toi yaini nai po tu mau pea ia mea alofa le atua i o tātou tangata. E moni na tutupu mai ono ni tala whaana mua. Ai a tātou sa ilia i le alofa le atua. E i o lo filo i whai ama lewa. Kalua ingai a po le tausanga le po ona tua atu foi. Nei lunga foi o Facebook. Le atu le a ofu la tau i ai manua. E whaau ngā ina i foi le launiu. Ia. Ai wha malulu atu tele maua po le ase tala wha Samoa i lea fuanga o le ia lea e ae i manua le tule lea a o ila i whangsa mana iei o lau whailoa i se uso whangsa lea na ma tala noa o silsili iai ona whai mai ale mantua waili se foinga o le maka ungu e pei o le fōringa o se i te tonu ai o le pei wa i le lei lau mai tawina o le sami e fōringa mai o le si o rea ma ngai ai o ngai mea ngai le whaamatala mai iau i nā fo ilana titi e ane ai si u ola whai fesili e na mafua e ona o whaamanino atu nisi mea na whaasoa mai e ui ai na ua whaanonoa lea li o rea wa o na ua le iloa i nā alo nā whawhini.
Ia e li tu uai luna nganga whaafitai i le fionga i alo ma le pa i o le fionga. Ona ua maua le vai sa ili. Ia o le silala na tūlanga e. E le ilo e tangata whangasapo o whea ua nimo i le vai. E oe. E wia e la na ua o la tau whaia le tia wha manatu e peo e tā ua o le tia o sina. O lo tū le lei i tawhatawhane o le maota o le fionga i alo. Ia ai, e le lopenga ngimo whakasea kwa ia masinga i lunga o le vai, ngā ua ngimo le vai. Pele o le vai lea, ia, leanga e se fo i le vai na mafua ina maua le si aranga upu wha Samoa i le li ale nei o ria wa. Malana vai fo i lea sa tu rima. Ei oi. Ia e pe o le matango fie le na. E pe ua kaua umangaku. O mea alofa whaasoa le tua. E le ngata o lana tongi ola na ala mai ake riso. Ale fo i lau toi whaalia i le mamana fo i o ana ngā luanga. E ana i le manuia o whangasa o le utoi alo e tali whaale lei. Ma wha mamalu o na tapu e pe o na sawa i ana mua. Ia. Fai fo se pese lea e. Se mapu ma ia i rau tau whaafonga. Ia. Ma tātou. Ma whawhau atili ina i pea. Ia tūlanga sa tutupu i nā. Ia e whapena fo i nei. Tātou whenga i male. Vai tau le seta. Se mare whaafonga. Why
mori atu pea e o tau maota malawa ia whawhiwhianga fo iau whai pese sui whiwhiloi whanafongofia e fo iau tau whina ngalo i le whenga iai fo i ma tiute ma whaiva i le nei vaenga o le aso a ua fitu minute te ai nei le tu lai fitu e pe ia ona whaasoa tu fo i le tūlanga ese o mena tutupu i le vaitau o le eseta. Tonu a o ia vaenga tātou te tā ua e pei e whiso tai ai lo tātou i tū wha le tangata, wha le tino. Ia mali tū wha le nganga e tātou te o ina i pea ni mea wha le nganga a o tātou tau mawhai e pē lo tātou soifua whātua i nei aso. E le tasi la e le nao whangasā, e le ofu fo i tutuila. Pē nao le fio anga fo i opua i le alara whanga isa vai, i le moteli isa vai. Ia a fio anga fo i o le tātou nuu e iei ni whailonga wa aia e tino mai ai le moni o tala tuu o lo tātou o tino. Pe foi la o le ua wha manatu mai e le songa ia nau whare tolu. E mori le lei, te mori mawina fo ia au ia. O le isi le awhio anga o tautai o le ngata i whale i luta tūtunu. Le whio anga le o le songa ia nau whare tolu e peo ina i e tā ua lo lātou a la whanga i mua taa. Ia, ta ilo ia i nei aso. Po toi whape ia nā tūlanga anau. Po toi ia ni tau tai wha Samoa moni o roto whio. Ai moni au e. E ta te wa aia fo i nā aso. Ai misi ape a tāle a tūre i le alo i. Ia matua au fo i le taulanga. I lo mawha de tonu ai. Io le alo ako ai kongo le kauranga. I nā e wha solo anga i le wafu. Ia, i nā i le vaisingano. Ngā tei tonu o le maota o sua. Io e le maota o le ala. Oi fo i le whaai ore ainga. Lau read, pila pātū i nāso. Ia whaasolo mai i le wala papai vesingano, whaasolo o i nā e alo mai ia vaahalo, pau, o tau tai o le whare vai maunga e misa i nā i loto o whianga nau. Ia, e ta fio la e iaso nei po whapei. Po toi loa e mata o tō puranga fau i nei iaso. Ia, le wha ai loilo fo i loa ai ua haele te hi alea. Ai mau pe ana maua umamaini mau mai e fio anga o lo iai. E fo i ai ma saniao na e pe o le nganga. E fo e a fio anga e. Ia i tainane le loa al whare manono po whape i mai. E mana ia e tātou mawhau atili me alofana le atua. Ia po toe pale mai au tātou tangata ma Manuia ai. Po le mea ua ni moatu. O na ua. A whapea ua le toe maua e se a fio anga. E iei mafu anga. Ai te tau foi la. O na ave iei le wha mamafa tupulanga fau i nei aso. Po le a whapea atua i ama mele atua i ama nuia ia na fōa i mai le atua. E ala i ni mea na tutupu ana mua. I le whenga iei o le alofa o le atua matangata sale i loa ia. Ai mana ia nei mea ia. Pe aho tātou toi wa ia u toi la langa mai lunga. O tūlanga fo ila ia te taua iau na ona toi tilo
i le swinga tele ia ta e masani o no tātou talatala no ai. Po le ase manatu iai, po le ao tātou whatala lea tua i meana a matai le soifuanga o Samoa. I le whapea o le ao tātou toi fō i mamao iai whatino nā mea. A le mea monia. E ta ilo i sofina ngalo ai o le manatu whale atoa o le tātou porkalame. E le te tau ao na o tātou whatamala iai. Ina i nei o tātou whaamaua lulunga, e lo tātou talitonu whapea ua leva au ngā tupulanga na tupu ai le mea e leo ni mea moni, ia e le whakerisianoina, ia ai le su e ai fo ina tātou ngā luenga pe a e alu ele tātou taimi, a le ua kako ai mai le ne vai tau o le talu fau, ua whaingofie mea uma. A tonu e sao fo iai le ao. Ioi. Le anga a tātou wa aia tuala i mea ia e tutupu mai. A lau tele lana tātou wa ai iai, ma la lafo iai o tātou manatu. E rei tātou te taua o mea umai o mea lofa le tua. E ui aina o tātou maua mai ana muai, tupu anga a mata o lo tātou utunu. Ma lātou tala tu tanginga tu ngutu mai. Au le awa tātou loa, le anga o le ua toi tupu. O le ua tupu i au ngā tupulanga ne o tātou. Ia na awa lola le au ne i o tātou toi mawhau negative apena. Ki tau ala o na mai ana isi sia e toi whanau tele i eisa tilo. Whau i aini manatu. Tala noa. Ioi. Ai aua ne i o tātou whatala le i ai. Whape e se ua leo koe hae a ngā mea ua. O mā kua au ngā kupuranga. Ai te tau ana. Vai le matango fio le tūranga na whai e whangsa. E le whape o so lātou ifo i tupua. Le o lo iai pia e ka le sia. Ngā lulue pia au na tutofia le tu e tono o e ka le sia o le fioanga. Ai te tau a o na whai se fiso ta inga e toi fiso ta iai. Mea o le nātura ma mea o le fofoanga. Ma le tangata fo i na whai whapea e fo i le tua. E na whai i sauninga i maa ia. Mai whai le leile awa. Ia ona toi si i lo le itai. E le i pinea. Ai toi fo i mai le ia. Ma ua wha mahoni fo i la tangata o le fioanga. E tau usi i tapuna ma. Ma fuai ona te vale mea. Ma ua tuu fo i aise wha salanga ma mawha li mwhai pule o le nuu. I se tangata o le nuu e anganga. Ai soli tapuia. Le nā tonu ala. Te tau ala. Mau maue pe ana whape. Ia, e iei fo i le whaiva o sia mātou nuu. Whaiva le nā o le whaiva o le lauloa. Ia. Te lei loa ia i nei aso. Ai. O lo o. Ia i pūlenga ma maluari. Mwhai pūle o lo o. Wa ia tūlanga. E se toi whirifonga mafua le tō whā. Te tau au na. E se manatu. Ai a whapea o le anua iai. I o lona winga. O tātou whuritua i Manuia. Na tapena e lea tua e Soifua mai e o tātou tangata. Mai le aluengi kupe. Te manatu o lai tu tumu po ua koe whakau whaingisi pusa isa fau o le fianga. A inga o le fianga. E wha e mapu le le iei tu tonu mea lofa ia lea tua ina i awane i mau.
Langa fo ila le anoli a. Sole e koko a verkaka. Ai o wingana e fa pena ia le taste ma le ano mea na whai le atua. A tono se tofotofonga fo ili na i le tangata. Pe umio na ia talia ina le mea alofa fo i fua mai. Awa e pe ia o se mea fo ile e whinga tau na o tatu tali tonuina. Le anga ua lua fio anga e tā le atule, e a e le atule. Ai ngā le laungi wāringa e le se upenga. E le mawhai o na sao ai sei ai tua i le upenga. A le laungi ula. E pi e whainga tau na o tatu tali tonuina. Po la le mea le laungi o i whai le akure. E a lai ona le sola ese le atule. O le ai kongo le li, o le fiki solo i ama. Kau whikuri solo ai kongo le sami. A le ai wha solo tuale sa vale tangata na le ua le launi uma. E se ale mata utia o mea na whai le tua. E peye a tu usisi i tu fo ilea ma sui i eini wha matalanga. E peye ua wha alo mea na whai le atua mō le sami ma le ngata i whale. I mea na whai le atua o le nātura i le lau ele ele. E pi o whawhenga i mea ngā. E tau ona whapea mai sisi manatu e masalo e whewhele i ai le lau ngiu. Tau whai ona whapea langa e kākau ke le ia o au inga po le ale mafua anga. Le ale whisota inga o le lau ngiu mo le atu le ale ina. Awa kakau anga so sola ese. Nga ringi ia le lau ngiu. Mea nai te taua i aona awone i manatu fo i lea lata mai seisi. Whapeseo mea nga mua. Awa kākou kei fo i kupua mga kari kongunga whapenga. E te taua aona o tātou maa whangawhanelei mai ilo tutoa i ai. Ai au ngā mea uma. E taua mea uma i le tua. E whaau ngā ina uma i le tua. Mea e fōa i mai. E ala mai manuia mō le tangata. Ona tau whai ngā luenga umai leo mea o le fōwhang. Ia leanga o le tofi leo le tangata. E teu. Whai e ba ai le lei. Ia e ta fili sa unuala na pule i mea o le fōwhang. Ia leo sifuru moreiwa minute. Te ainei tu la fitu. Ia ai whawhelo e pēm whatalo whāturu pa i o lea tunu. Ia o mai al si ufonga le tae fau. I le mafuta ma le whatasi mai. I le neia Soifua so sifuru a perila. A o whawawina pēr le tautua ma le wha au nanga al si ufonga le tae fau mo utou. Ia, se si foi pesel nea mo rautou. Whaafonga mai. E a momuai aloia i o whaiva. O e o le la whaaua, e puru whanau ti atua. E te mua e pua ngā, e whaailo ai lau tautua. A ole nei wa suia, Samoa ua whaavai le atua. Faafofoga'aga mai pea Samoa mai si
se furu ma reo no minute te ai nei le tūlai fitu. Mori te pe whawhianga o whai peso I whiloi. Ia wana fo I lautou whita whaafonga au nā tu pea ia si whonga le tai au whau mo lautou pa ia Samoa. E ala ia na porkalame whaau au le aso mo le aso. E pe wo utoi whanongolonga atu le pese leo le vivi inga whai o le whianga o lutuanu. Iu utoi mantuai o le si le awhio anga sa. Wha e fo I le latou wia o le lau mei. Ia na tati eia nisi me pe wha luma o lo. Ai ato e la lafo le tangata e tangata se upu wha pena I tangata o le awhio anga lea. Le tawana ma whauwane a. Ele tau sua ele ula se si I mea lofa wha soa. Mea lofa sa saa le atua. E tau si ai ona tangata. Io e. Wai pe I wha luma ai tangata o se awhio anga. Ia ana o le tele o le lau mei. Tele o le lau mei e fiu tangata o le awhio anga I tāu mawha le lau mei. Whai tofa ngā lau mei a inga. Ta ape solo o le awhio anga I lea nuu ma lea awhio anga. O le isi lea awhio anga sa. Sa matua I whai le leia. O ata unga wha Samoa whale ngā pi wha umi lunga pingi tawa sa. Ia ino nofo ai le au tau tai. Ai ore tūlanga e mā ofa I le wa aingo le. Le ata mamai fo I. O tangata o le awhio anga I le tuli mata ia o le teimi e ha e mai le o. A mata wina ia le ngata I whale o awhio anga ia. Ele to mali e. Oni awhio anga e luma whale I le sou o le sami. E ngā lua le ngata I whale. Ai ole ata mai o le atua na tuu I tau tai o le awhio anga fo. E la kou ke I loa le le iai. O le ua saura ka mai uka. Le si le awhio anga. A tonu e te le anisi awhio anga e ua. Tau au na ngalo atu. O lo o wha e ai manuia I o le atua. Ai e ala whai o na ngalo ia I la tau e le lata I awhio anga ia. Ona o pei fōringa mai ua solo mua I awhio anga o lo o e ai mea alofa ia le atua. Lo lato whaangaloina. Pe ua le to e ano I ai. Ia o le kaukar Soifuanga. Le ala langa mai ua. Fia se lau ka laare kau o le pusamoa. Ia o nai mea ia. Ana wha maoni le le I tausi. Ma wha pele ia. Ia le ia se popole. E ui aina tasi taimi o le tausanga e ha e mai ai. A ore mea sili a ore nae mau pea. Manuia na mai le tua e ala mai nisi au wala ola na whaasoa alofa. Au tatou iai pea la I le vai liu lea. O lo o iai fo I nisi mea o lo tutupu mai lo tatou o tunu. O si me o se vaenga e pi e fōringa o lo whetau whaoa I eila ngona ma manatu. E vi ia ma fia iai nisi. A le matua le fia ma I no sia e nisi. O fiu e so e lau pepa na tusia ia. A unautia mole. Ai pia le sua fau sia li I o kitiona. Sia li I e tale nia I le tusiata. Leana ia tusina le ata o lo tatori o Yesu Keriso I lunga o le satauru. Ia ai vali ai loa male ata o le songa I miti Samoa I lo natino.
Ia. Ala se avatu pe se whaasoa. Iti ala tātou porkalame i le vaenga langa o. E pe o le aunga o la u. O le tātou reflecta nga i mea na tutupu tonu ai le taimi o le e seta. Pela o le wa uma o no tātou tala noina mea lofa le atua na vaia matausia wha pele tangata o le Afiafi na tō ia Manuia ia. Mai ana mua. O le Fai'oa e whaawau mai le so. Ia whatasi e la maremela. Le anga atonu na mafua o na tusi e siali i le aia. Ia ona foi mafaufonga o Yesu o le songa i miti Samoa. I le vaitemi tonu o alulo na mafaufau. Po le asa na mea o ngā o le a whaatino i le nei e seta. Ia le foi la e mau atu le manatu o rua tapu ia o le mafaufau lava. Ai se avatu se sao le tātou porkalame. E tātou te tau mafaufau, fai mafaufau mamai ai. Po fea e te tau na lolo i o tātou langona mamanatu. Pela ele talia e lua tapu lewa mai ia i luma lona whenangalo. Manisi fo e ole atunu u i alatu comments na iai i lunga o Facebook i le tele o tangata na latou share ina le mele ai i tūlau e sese. O le ala se whenangalo o tau, tātou ia le langolango ina. O le ala se whenangalo lua tapu manisi. Tātou wa aia i le ata na tūsia e le tūsiata ma le filosofia lau i loa i aso na mua o Leonardo da Vinci. E ata nai ai. Tele malu e kale sia kersiano i Europa e le fifia i ata ia. O le foi ele i mamawa tu nei ai na ua toi tu ye su le sa. Nei ai le tai au no tau ai lungo Facebook. Ele atau e pe ola sa fai se fusu anga Yesu. Ma sa tani. Tu mai Yesu ma na mea fai pele. Malona o fuai fusu. Maona se vai fusu. Au fōringo Yesu. Au lai paka kū le lalo, ta oto le lalo sa tani o lona winga. A le o se huk, o se makua i tu i malosia. Le winga o le ata. A fai ua iai nisi o le, ua tau maua le ata le, na ulopo o ngafi po anga pōfo. Le anga o le ata e wha te tau le toi tū o ua whaia inga mako i lalo sa kangi. A tau tilo la ma tanga iei. O le ala sa tau whai tau. E ma whai ona e whapeane, so disrespect. O le asa tau mātau i ata na tūsia o le pe e whaulinga mai ai o le atua. Yahweh, Yehova. E te ele no whaali ma le lauru pae umi, ma le awa pae umi. Ai uula na le koe ngā la aunga e masangi i kupu. Ai pe o se no whaali e si o mia a toa e ao le langi ma solo whanua le au angelu i ona au tawhai pe e background i leaka. O le asa tātou tala i lea mea. Whatase e manisi o mawata. Nisi o mawata e atangia mai ai o fōringa ma fofonga o lo tātou ri whaola. Ai lea ia se leo tātou Samoa. O whai tio i ai.
Ta tia ia la le atau Yesu. O le tele ina o tātou vaia. O nā tai tusi o whaleanganga, whale tusi pa ia. Ia mani, ni sia wha maunga tātou te maua ele tala anga o Yesu, mani atau Yesu. Pi tau ta iai fōringa o le ri whaola i ata ia. Ini ata sa wha mau mai ana mua e. E fo ina o lātou maua lea taimi. A o ata la ia e tusi e isi tangata e fōringa o lea tua lea. Ai le ai se tātou whaitionga Samoa o ave iai. E pe o nau tātou maua le whaitio fo i arua tapu le nea Afiafi, so disrespect. E rei ele o whape atu tātou porkalame te e loto whinangalo. Ai ta taua o ngā lau kele le whaasua ina mai o lo manatu. E mafua iona e whape ane le whitaui. Ia, o le ala le mea na le sau no ai lua tapu whape nā ili tangata na ia tusi ina ata ia e pe fōringa mai o ata o le atua. Po le tūlanga fo i lea, ona o Yesu, e le mwhai ona kampea ia e le tusi ata lea Samoa, i se tūlanga whapea. E te tau fo e lao na ave ni o langona whapea. Ia ila tōna tusi ata mua e se mai nei lo le ata lea. Ona manino aila, e le whaapito le whaitio. Ai pi ona ua langa leo, ona o tātou Samoa. Ia ona ua whiu ai kausu e po le angala o tele subscribe keeping inga ia articles ale fo le newspaper. Observer. E le mawhai ona o whaitawina le maua le observer na o lātou whatalanoina le tusi ata Samoa lea. Ia o tele i maua se whaamatalanga fo i o sona langona, se whaamatala mai o na mawhawhaunga na mawhue o na tusi lata lea. Ai moni le lei. E le mawhai ona o tātou whatustusaina se isi lava mea i le atua. Ai a manino le lelo tātou i loa. Na whaua tātou e le atua i lea. Na whai tātou e le atua i lona whatusa paia. O nei loa lea. O le tātou te tau avina whatusa o Fofogaina o le atua. Ia ona te tau rolea ona o tātou mawhawhau pe uaranga te tau lea mea you don't compare and nobody to God. E le mawhaatu sa tusaina lo tātou wola anga sala i le Soifua mamao le atua. Ai wane ngalo. E warawani ngalo ia i tātou le talalo na lua o le foafoanga mamana le atua. Vaenga na lua na papalua i ona aule le fulefu. Whai i tātou. Ai se ae le tu sa elsonga i mitilu o tapu. E mana ia ta whasoa. Ai e ape e whenangan mari e langa o porkalame lua tapu o porkalame wha Samoa. A whaila o Samoa ia talanoa mai laungangana. E pe ona o talanoa tu fo i laungangana o a o Samoa. Ioi. Ia, tūlanga lana, te tauao na o tātou tālia pea, ma awane i tele vame so tātou manatu. Ai se o tātou so e atili pea, po la se mau o so e ale tusiata. Awai, ona ia umawhauwhaunga e tau wha winga i nai, ia manatu o sieli Samoa na tu sieli ata leo.
A whai tātou te tā ua o songa I miti o le mea sina le atunu. Ia, e ala pe a whapena. Le Sona Production, ie Sons Production. E tu tusa ma le whaupunga le e whai mai o le atua mo Samoa. E manatu whapito. E pi ona iei iata e whaatusa mai o Yesu o le tangatauri, Black Jesus. Malo whaftaitsu, I lau sunga te akono. Talo whaatu le whaatasi mai e tueni. Malo lava le langolango mai le tātou porkalame. Le ise pe a Yesu. E moni le ise pe a. Ai ngalu whatio e disrespect pe a whai o iesanga kakau whaasonga I miki. Malo o sia ana semi o a uia o Yesu e iei o ia I so se mea lava. O ia fo I la o le Samoa. Malo whaaftai. A tangofia le finangalo. Ia. Ia e pi e whapena. Le angai o le pi e avatu whapea manatu o le tātou porkalame. Ai e fo le kaimi o ke oso I e waku ngi mangako e le langolango inga ai. Le angai e pe ia o na utou maua mai le winga o le moli na tu le utu o le tātou porkalame. O mea na tutupu tonu le vaitau o le eseta. Mwhaina whapea inisi langona o le manatu o sia li tu siata. O Yesu o le Samoa. Na whai taulanga I lona soifua malona ola. Ina ia mangalo mai ang sala le larulangi. Ia na to ulole ia o sina mea Samoa. E whaapopula mai ei le langona o le tusiata. Ia avelo ia le mea sina le tamatane o le atunu. Ia. Atonu e langa o manatu e leo langona ia o le na tusia le ata. Ai a whaina tupu le mea le teimi o le eseta. I le vai teimi o le fou mai o le li e maliu. E tongi o la ina ai. O le tā ma le whaasala ma le alama le tu ai ngā oti e sa te tauna oti e I tātou na I ona lunga umalea. E whai masui o kākou inga ia. Awangi I sala kākou. Nga tono lena. Ia. E pi kau whakuskusa whapena se langona. Ai se ana le ai se whai tio tātou Samoa ia talaia. A tau aloa na tusi. Ma le akala, a kongo e whai amau e lau Facebook. Le akanga o fusu anga e Zoom sa kangi e whau ai lunga o Facebook le atale na. Io e. Ngai makua I wholoa le leie I ai satani. Alai ku Yesu manga mea whaipele. O te le malama lai le. Ia tātou ia e te te. E pe o lua tapu. Pe se ala le fai se kala whape ia kuskusi ngā ka whape. A lewa leo te tele mai le tau mawhai fo ia sia tau le asama. Ia, ngā luwhāti o e le te tau ia mea sina o na nā whio mai o ia o se au auna. Ia, ai mana tua foi. A liu le leia po le ale winga o le songa imiti. E mo ia uta ua o le mea sina. Ai leanga o le tangata soifua tautua, soifua au auna. E taha I le songa imiti. E le se songa imiki a Samoa e pe o na whai songa imiki e ia songi. E le se songa imiki siva. E le o le winga le nā o le songa imiti Samoa. E le o le songa imiki fo I le e whaariali le pea angisi mea le whetau e mawhoe le whaariali. Ai whatu a whaariali al songa I miti Samoa le te me whaatino ai lana au nanga o le tautua. Ia le lai a mai le nani songa I miti ewa.
Ia, o na se fisosoani atu o le tātou purakalame, I tūlanga ia. Ia e pe ona tātou whewhaasoa ia I mea na tutupu talu mai le e setana se ima mai atu nei. O le uta suma le whaminu te tāle walu. Ia, skako pese le amaia. Ia o tātou whaaringa wha business. Ia te nani wha o tātou tala me Samoa.
O tatou iai pēla I le vai sua le se wha mai a tulola I ili. E leo toi whaingo fi, e leo toi whainga tāo na o tatou maua uma mea tatou te su e ina. I le nei vai tau o le teknolosi. Ma me tele le internet. E tango e koko le card image. Le mea o le kanga kusiaka le kusiaka o le akua. Ioi. O le foila na tare pese la o kangongi foila su. E li si yatana e o fo linga o le atua. E le se o tatou na vaia I le atua. Na vaai I le atua. Tatou te maua le mea le nā I le whenga inga tuai. Ina ua taua nau e mose. Le atua I lunga o le maunga. E wha mole le ko se whaari maia. A whaia ua e alofa ia te au le foi ua alofa ia te oe. Pi wha pena se tala noanga. Io e ua fi ua mo se tawa nau le atua. Ona tali mai lole o le atua wa le lei. O le a o ngā wa ia tu ia. Ai nei te iloa mo se. O te alofa ia te oe le ma whai ona o whaali atu ia te oe. Ma e ola pea. Ai e mali, o le au whaali atu le au. Ai wala vai na o lo patua. Le anga o te musu o te whaasanga atu ia te oe ina ne e oti. Le se vai le atua e ola pea. Ai o le au kusi a kangaka ia le haka o le akua. E ma fua foi lai sea. Tatu te le mai loa. Ai ma nei ala, e o lo te e le ata lea sieli Samoa lea. E ma nei ala ai o tau su e a whaisa o tau research ma tilo la I ata ia. Wa o lai ta e tusi mai e iale I ngol tangata na tusi le ata. Ai po fea foi la kampani la ua ave I le ata e la ko ke producinga. E tā mai e iale ngō le company ma le production o lo iai le. Io na ave lo le I o niu tau finangalo whai tio, pe whaafetai ia I se ngā lue ngā lea tusiata. Ma nei ai whapena. E le angai pe o toe ulua e le isi Samoa, le isi Samoa. Ai ma nei a pe ana whapesi, ono sai le titi a whai tionga. Ai se I tā pā whaisi ali tusiata pe whapei. A lau le nā tau whaawinga ina e o ulangona. Le anga e le ima whai ona o te tala ina le observer. Se I o whai tau I le. Wana oa le ia tangata tusitala le observer. Interview ia le tusiata. Ia. E le anga e alu lava ia headlines a le observer se la tau. Ia ona wha pro mai lole ua, le mwhai ona whai tau. Le lani peseta, o sa o manatu le nana watu a whai e wha tau wa ina e se Samoa le la e, o le te tau po le songa imiti. Ai se a, la e le mawhai e ona momori lea wha tau. Ioi. Ia. E le anga e whapena le a foi le ia le vaenga o le tupe e lua i tō le tupe ese uma ia atala i tō e lua o le tupe o lona wingala a tō mai foi la i mata i tūlanga o mata upu whapenei ia e langolanguina i foi le langolanguina ai pila e Manuia le whai o le suenga pai o suenga. A wai o te tautino atua au ia o te fia le ngā luenga siali sia. Ona o le nei le tū. A whai e ave whaapea o se tū whaamaringi toto. Ia. I le tāina ai o le pea. O le whaamaringi ino o le toto. Ina ia
tau ave pea, tūlanga o le maua lunga, o le tautua wha Samoa. E leo se wha amaringi toto, ona o se whaonga o se loto ti ngā e ala i le oti, wha tino i seisi. E leo se whasio ti ngā tangata. Ai o tūlanga na. Ia. Ai o tūlanga whapenae, te tau ao na o tātou mana tu natu lo loto iai. A wae lua ai tu o le tupe. E pe voringa mai o lo iai sisi o lo ilunga o le tātou. Leina. Hello? Ia, whaskai o le fia sasongi o fo i kako wakarama. Ia, se wha mole lava ua lawe whau ai le nganga whaaroaloa e wholau. Io. Pe mawhai lava o na whaailoa ane le Faafofoga'aga le tunu o lou suafa. Ma lou Afiafi. Fia ne ria sa le kisiri uta. Ia ai lea? Fia ne ria. Oh, ia. Ia, o naua ia. O ka ikangi ai, wak fo le Afiafi whaafonga le ku, e le isaka pea. Ia. Ai o wairo le aka. Ke le i o le maka upsi sirika ua lo i kakoku. Lo au mai ai. O whaasoa fo le runga le Facebook. E iei ngisi e ka le sia wala ku whaunga inga ku maangu. E whaalau ke le ila ku maka upsi siri. E pio le i fonga, o le ka upou. Ia. Ai ko kisiri fia fo ia faile. A sule. Le a foile. Le aval kamali. O ma sa le ava. Ka ma fai o le kua. Lau aval nga le kua. Ia. O le kasir ngam ka o le kasir nga kulanga. Ka ku ki ave il fa lo alo i le kua ka ma ka ku ke ro le ka ku ke ro le kua. E ave il ka ku fa lo alo. O kulanga fo ile ole. La wa mai ka ile ka ka ole le di fa ola. Ele fa kuskusa ingal ma malu ma le pa iole. O ka ko di fa ola. Mali. Ai, o le mea kukusa i kulanga i e lua. It was a matter of death. O malingi le koko Yesu, inga ua whaasaka ulu. A ka fo i le pe ale. Al songa imiki. Same thing. Malingi ron koko. Kasi nga akang uwa ai il ka ua ke lele. Esen mga uki ole. O le anganga leanga mamori e le anganga pa ia i le loko le kusiaka. Nani? Ioi. Ala fo i moni mau mea uli. Ele pa Yesu e uri. Ioi. Awa fa pe mori mau fa pe kan ka pa Yesu. Fa pe le o me uri. O ile ai la o spreadsheet Yesu fa ilong kan ka fa ilong kan ka. Fa ilong alangu ya ku. O ko ko ai lua kan ka mai la nga mai la ko mga kulkulanga le. Ele ai sa fa ingo le aka. O ka kaule. O la sa u fa ku ma ko ngin ka o fo e avi langa fa malong ko. Sa mga ko skula nga pesa ka o i finga nga lor kusiaka. Te ka le aka le pea ile le sipanka inga ia alo ese mai ile alo le ku ia Yesu. Ai ka silonga ele imaliu le pango ka le mo ka ko fa manga lo inga ka ko sala. Maniro. O Yesu sa maliu fa manga lo ka ko sala. Dai. Ya, o se so ya kurunga ya ka fa pula ku ai ka fa lo kele le ka upsisiri. E ifa ngai fa fe ngai ngola ku karia ingar ku langa le afa lavi o ngu ku wa ama u puleanga ma wala la fo upu ifa fe ngai ngale ades kanga ala ngu karia ku ai o e ai ku ifa fe ngai ngale ku o ma lai nga o e la fo le upu leanga i upu ama kanga ka ku ya okay o kare ma fo uma le kaimi ai ya kia u ya ka kemika ya ka ku ma ka ku ngu Mali. E ka dia le kua, a fai pe o ka ko fa ingu le kua le ava, o ka ma fa le kua le ava. E kukusa le le ama le kulanga le, ia se so ngia nga. Vai, vai, te le. Fa e va se furu o ka ko u, sa ka ka fa ka ri a ka u. O le o le ko fa ku ngi fa ira ko le a ka u ia ka fo ka fo sofa. Awa. Ro fa ku va skai. Awa le fa te le aneria. Ia, Soifua ia. Va fonga mai neria. Ia, e le ka penga i foi ai ulai lope o so me ka wa. Ai fa time lo sao
Moni lelei. E tele manua noa i tū mahanga lo tātua tunu e tau lai uma i le tua. Piwai lao isi vaenga tā ua ia na whaadi ali mai e. E tamo la ol sawari. A tau mawhale apa. Ta mali whai launga po oaila wa whai whi au. Sa le apa. Ioi. Le tua. Aina tupu le mele nā i ona poe le i loa e le awinu awa Samoa i se kua. Ia. Ai pe ia ona whaamana tuatu. E le anga so se mea, so se vaipanoa ono tātou soifua nei. E lua ai tu. Ai le lei ona tapena le lei. Le ia manatu malangona o le tangata e le lango. Awa le pi ua whaapupu umai ua le mawhau. A mai lai le ngangana ese le se ngangana Samoa. Ia. Ai e te tau ao na a mai whaatamali i pēr finangalo. Pe voi lau na tā ua e ne ria. Ia ua whaai tio isi tangata i ngangana masoa. A ngā i le au whainga ruenga pa ia le tua. E le vau i ale. E ui nau tātou manino le li. I lo tātou wāno nofo ma le pale whenga i ma le tua. Mana au na i le lalolangi nei. Ai langa i le tau fia i fo e au tātou langona e te tau au na o tātou Suasua ni au na le tua. Tawana i eisi na tātou tala e whai. A o tala lana. E pe awe le nganga whai tio pea. E te tau au na fei le lilangona. Awe le nganga na wha aloalo. A le upula lea o se tūla le awe se nganga na wha pena. Nganga na maswa. Nganga na paa. Nganga na ali mai ai. Ele ia o ia. Ioi. Ai Manuia ia finangalo whaftai tele ai le. Ia pe ai whapena. E whai atu ai lai se whautuanga mō. I la tau fo e le langolango. Ina le tau mawhai fo ia. A sia a tisi o lo tātua tunu. Ioi. A le mea monia. A tonu e whaatupu mlangona, whaatupu manatu, whaatupu fia foi. I lea alo le atunu ua i ailo na sila fia. I le tusinga o ata whapea. A tonu e whaau sofia i foi lona langona. E tusi pea ma sanga tusi pea. Nisi ata i le lumanai. Ia tati ai pea le nganga whaitio ia langa e whapena al tatu soifuanga mana le rolangi. Ai le leila. Pe a e whaitio, a olo i eisau ngā luenga, olo tau le lei ai, i alo tātua tunu ui le vai whafo. Ia i teina nei na ia vi ia le tua. E te tau whao na a mai whakerisiano le whautua, le whaitio. Ai oi. Ai o wale mawhau keli. I wa ta tele nā upu. Ai a mai ni upu loloto se fi nau fai tio a noa e malue a kwai loko le e se le tu le ta te tua e ka ke fia fa pe a pia e sao i ai fa fitai mo to finangalo i oi e to fua le tangata ia malana fa liliunga o le tau mawhai e sia fo i alo le tunu to fuar tangata ia malana whaaliliunga. Ai pe e fōringa mai ona o mea na tutupu i le vai tau tōnua o le eseta. Ia, o le ala e lui ai fo i o tātou langona ma o se i whaise reflection a ngā i mea na tutupu ai. E mana ia pe ana whaapea langa mai ia manatu ia i le temino utala noa tua i mea o loo atangia mai ai
le toi so tai o le alofa o le atua i le Fai'oa mai o ana mea alofa e ala i tau mafa o le ngata i whale. Ma le toi tau wha le leia e le Afio'anga o whangsā o lo lantou wā ma mea i ana na wha matalai nātu. Na toi tuu i tai le sami ma mafua ionga koe sau le mumua i uka ma maili le kule. E pi ia ona ese a ia manatu fo i au ngofie tangata e whasoa iai. Ia ua maloa whawhitai i lo utau whenangalo e whaalia. Ia, malo i oritana sau fo. E whapea fo i maari lia fo i e leise taimi o te whaitauina te tasi umai o utau whenangalo. Marole lani i ono tūranga ana e le nusi pepa le na e pi e whako singa la ka luaku i le laku tala le la tala noa i. Ia na o sina vaenga to mua e whama ite mai e lata lota nau. Ia o le lauke lenga o le meanga plank lole. Ia se banga na uota subscribe i le lato pitole nae ia nga open mai role ia kaika. Ia o pisi nisi fo iso eina ia lato fo i tupe ia e pe o li tūle na ua anga i se tartununga e pe ona e sa unua li lani ia ona e pe whapena winga o le au nanga lea. Ia ale ua valu minute te ainele tui lae valu. Ia ai tātul tātou peselea ia ona solo le manisi o vaenga tātou porkaleme. This is our Samoan version of Put Your Lips Closer to the Phone. So if you know the words to the song, just keep it to yourself. Thank you very much. Lauma soama o la utai kosi sili le manogi lauti fai moana la utai mane le fili o tama sa o sa ili Upolu savai maapolima Auale ai se fuala o te tawina Taluai lugu whaavalea I la upenina Oro susuru mai ile motu o tutuila Sewi oe la umana mea Sei tau mai ea Oiai e se isi awani Oita lava watasi Tula ile logi Tama Faafofoga'aga Oi ole pule Faasoa
taola Afiafi Maletini ufa Soifua. Take it away, James. Faminu te tai nei le July balu. Ia, lo pespesa te pere di kau poi o Sam Jukun. Ia, wa fo i luto whanga mai Samoa e ni vaenga. O le tautua mara unanga whaau au o si whanga le tai fau. A walu tau pa ia i le amatanga o le ni vai aso. O te tala no so ai. I le Soifua whaitaunga o tatu tangata Samoa. Ia. Taunga ua masani ai. Ai pi whaata tau ala ia tua i ngā taunga na i whai ngā tau mawha. Oe. Ase me te sawadwari ma oe a vele whale. Ki koe kau mawha mai kau sami whale le i pia o le whale. Ai o le winga ai o le taunga. O se mea e whai nei ai au ngā mō le isi taimi. Au ngā mō le lumanai. Pe o i la leo tau whai e whanau tele a tuaile au unanga a se tasi fo company insurance i tono le nei atunu o. O loo ngalue ina ma whatau teia e nisi fo o tamali i tama whanau o le tātu atunu o. O le company insure la o le ua whaingoina o le First Financial Security. Po le IUL, po le Index Universal Life, o le au unanga lea, e se whaia le tūlai mai o policies a lea, company insurance. O nei le whapena isi company insure, tai peila o le First Financial Security malatu living benefits. E whaawinga ina whapea e mawhaia i aona, e toi whaunga ina lau lava se leni na e whaaputu ina i oile. A wā lau insure, e insure ilu Soifua.
E le pela o isi company ia, le toa o ngā ia taita, le tupena nā ruio. E whai ki whinga i roka ko rua pe a sa o aku o ka vai. Ai, o ira, e rei e mwhai ana e toi mara au iei se, mai a singa mea rea se, whai a koe. E wha pena whai la e mwhai ona e taltan noa i more cash value. Pe a whai o le masino, le lave o mautotua noa ma whaara lave o a inga e panu o mai le ni teimi. E o whai lai e la tau o lo iei ma ftianga i ngase le pipisi, mi sena mai lau mātutua. Ia o lo iei le whaupunga whapea e ma whai lama ona insure ia le soifua o tangata o lo maua i mai tū mau ia. Ia o se tū le leilea. A wā o le tele wha e au tātū tangata e a whaina i ngase lea. O le matua i tangwa tā o isi company insure e. Ia e o nisi la o pa i o le atunu o lo ngā lulu e aima. O le Fetalaiga ia ma taa whāra tami whatilua. Ia ma lona tausi a se ri whatilua. E le lea le wala awane iai. Ia ma whato ai e ni fesili. Ia le lei se teime tala noa mai a hea le lei ai na ia mara malama i fuafuanga uma. Ia whaasota iane le Fetalaiga ia ma taa whāra tami whatilua. I le telefoni i ma fitu tasi tolu o tolu. Wha fitu tolu lua. Ia polo na tausi. Tamai ta ia se ri whatilua. Ia i le 5 o tolu lua valu. Wha ono, wha iwa. Ia awane ngalo. Ia telele mau ngase le pipisiwa. Tātou whiangai mai tātou le ni vai tau o le soifuanga. Ia te tawa ao nau tātou mai fawfaulo loto. Ina ia whatino lo sa tātou tāunga i le ni vai tau. E renga tera i lea, ia o nisi fo i o au nanga o lo whaatino ma ngarwe ina e o tātou lava tangata. O le Paradise Supermarket and Store. O le au nanga o le o se tasi fo o tamari o le tātou tunu. Tamai ta ia lea tuiva o li Kristola so au. Ia malana o loa Samoa le na. E te maua ai vaenga e ngau si ai tau mafa. E le maua ai ni tau mafa vela. Ia ai wana o fua wha ele leanga pe o whai ufi talo tūlanga whapena. Ia e whatawa ma awe le whale whavelai. Tala le au unanga lea mai lea songa fua e tāpunia i lea Afiafi o le Sfaraili. Ia ona toe te tala fo i lea i le isi a songa fua. Ia se ia mai a sa pati e pe ona taritonu iai le to tele fo i o i tātou i nei aso. Ia o le kalesia aso fitu le aso to nai. Ia a o e kalesia kerisiano. Ia i le aso sa. O lono winga la me la son fua tau da sa falele. Ia tele ia o loa o me tau lima Samoa mo le tupau tinama ta maitai. Ia te nane fo i le tupau alii ia i ula fala i tu ainga ngau singa ese i le lanu ena ma le lanu mumu. Ia o le telefoni lai te maua i eifa amatalanga o le Paradise Supermarket and Store. O le fitu tasifa, 553, valu 5 o. Ia pe te fia mawaina fo le toa tose te fio iai ma e su iai o le tolu tasi West Lincoln Avenue, Anaheim, California i valua malu o tasi. Ia, o le tamaita e suafa ia le atu iwa o li Kristola so au, o le ngatala o le Paradise Supermarket and Store. Ia alo iai fo na mauta na ua tā ua o le Crystal Rooms and Board. Ioi, o fale tausia ai le au mātutua, le au senior citizens, tangata o li taia mai ala tu ngā luenga. Ia mai maua fo i lewa no o tangata e le i a vea tele ma tangata mātutua, a ua whata o toria i ni ngase. Ia e le vāo ia fo i pe tāwhia pe le talia,
e le fionga ia le atu i vori. Ia i ona maota na ia le ta ua ma moni mawina le fionga le whatonu. Ia ua 5 ona maota le na ua whatino ai lana au nanga lea. Ia mo le au mātutua e mese la tu ua maua ngase. Ia ai whainga tāo na tausia i a inga. Ia whasata iane le fionga ia le atu i vori. Kristo la sa au i le numela lava le na o le fitu tasifa 553 valulima fitu o. Ia mo nisi vaenga e fia manino a tilipe iai. Ia, o le isi fo i pisi nisi ma tau ma whainga fo i alo ma whanau o le tātua tunu nei. Ia wa iele o lo Samoa le na o tā ua le poasa stoa. Ia o ila ia e te fili ai i tau mawha ua o na Faafofoga'aga. Ia e te maua iso se tau mawha lava ua o na Faafofoga'aga. O talo whaalifu, talo tau, palu sami, whalaia, o le sapasui, kale mamoe, povi masima, ia o whalai muri pipi, ia male ano au tau mawha ese. Mawai foi whalawa vela, o pani popo, supoesi, paifala, ia ma tūlanga ese whapena, ia whamaria ina ai le whinangalo ma le tau mawha lu tātua tunu. Mawai foi o lotu apa, ma i tau mawha tu apa ese. Ia peo le wahu, o supakeli, o pisupo, pilikaki, so se tu ainga. Ia me fili iai, ia tūlanga whapena. Talofa o hana, ma lor Soifua Manuia, ia e longa o le lengi au au ringi, e nei aso ai. Whaftai o le nautau nu ma whaoratia Manuia atu le whainga mleanga. Ai whaftai le whatasimai o lo whatele atu. Ia, o tōlanga nai pe o na iai au nanga fo i tutono le nei ai o lo o mātou ngā lue whatasi ma lango mālosi mai i le tautua lo wharewane sio whango le tai fau. Ia a whai fo i la o tau whale tonu lau ta vale. O e manatu e sui lau ta vale le ni vai tau. Ia o le performance o ruseo o le kātila. Ia o lo o sosani mālosi mai pēr i o tātou tangata Samoa. Sia li ile nā pise initia ea tā ue le whaatonu. Suasua ia ike manda. Ia ma sia li o George. Ia o lo o ngā lulue le kampanila le kātila lea. Ia te maua iso se tu ai ngā ta vale lama, ta vale anangata, ta vale lelei. Ia te fili ai. Ia mo lou mana o i le nei taimi. Pawara tūlanga mo o mia le sunga ia ike. Ia pe a whai o iei sau tau ngā tupe se whare tupe. Nā lawar tu ai ngā income molo ia te oi. Paure nā le tūlanga e mana o mia e le sunga le lipule o le performance o ruseo. Le popole ia le company ma le kātila sunga le lipule. Ia pe a whai e whale tonu o credits. Le se mea la e popole e le tūlanga lea. Ia o a e mana o pe te whina ngalo e te fio iai. Ia a olona tua tusila e te malanga tu sao iai o le tasi 5 wha o East Widia Boulevard i le Iowidia i California nei iwa o ono o tasi. Toi whaafonga mai o le tua tusi tasi 5 wha o East Widia Boulevard i le Iowidia California iwa o ono o tasi. Ia pe whaasotai ia sunga ia ike manta po sunga ia George i le telefoni o le ofisa ono 512 ono iwa 5 ono iwa selau. Toi whaafonga mai 512 ono iwa 5 ono iwa o. Ia po le telefoni whea veai. O le iwa o iwa tolu ono tolu lua ono 5 ono tasi. Iwa o iwa ono tolu lua ono 5 ono tasi. Ia fili e sau ta vale. Ia mawarane ingalo. O aso lua o vai asta tasi umalaba. Ia pe a whai o e sa ilise me te vaeva iai ma wha uma ielo waso. Ia a whiane
Afiani le Petroleum Club i Long Beach. Ia, e te e vaeva ma e fisosoani ai i le ekalesia e whakasai Dominguez. Ia ma le rātou pinko le nā e whai ai i nā i le Petroleum Club. I le tuatosi tolu ono Linden Avenue, Long Beach, California, i wa o walu o fitu. O le taalonga le nā o le pinko o le ekalesia e whakasai Dominguez. Ia e whaatino la lātou pinko i aso lua o vai aso tatasi uma i le Petroleum Club. Ia i le tuatosi le nā tolu ono Linden Avenue. Ia i Long Beach, California, i wa o walu o fitu. Ia o le tau o le pepa, e tolu regular bags, e whase fulu ono tā la le tau 6 on. Ia, ma additional bag e 5 tā la pēr e mana umia le 6 bag e whaapopo iai. Talai whai te toa i le tā o le tolu le awauri, a mata le taalonga i le tūlai ono i le Afiafi. Ia le taalonga le nā le kalesia e whakasai Dominguez aso lua tatasi awane ngalu. Ia pe a whai e le aise so walauria e te fio iai. Ia e langu ane, ia ma fesoasani ane, ia i tau mawhainga fo ia sia e kalesia. O le ua luasun man walu minute e te ai nei le tūlai malu. Ia, to wāfo i se tātou pese, ia i le nei taimi i lau tau Faafofoga'aga. Hey!
tolu sifulu mo le 5 minuti e te inili tuluai. E lua sifulu mo le 1 minuti o ne tane o le tulai. Ia e whamalurua tu ia. Ona e masaloa e li mo le whamanatuina o le e seta ale tātou whai news i Samoa. Ia o le mwhai ona maua mai ni tātou tala fo i le ni aso. Tono la ua au lia e Samoa le aso lua. Ia ai o le nei tūlangi ia e se whaitaunga o aso mataimi o le whato a o mātou i le aso ngafua. Whanumerina o le aso se fulu le masino a perila i o kui kiki hui a wharangi masinga. Ioi. A tono wa tā pena fo i alo tātou atu nuu i Samoa mo whamanatuina o aso e sisi nai a ea i lunga na tanga mai whamanatuina o na salutonga. E le ngatalai i le whenga malo whatetori tutuila i Amerika Samoa i le mai aso lumana i nei. Ia a o le fo i loma loma i sauninga e tapuni alo ia ina ai le tausanga atoa. Taluo na whamanatuina e le maloto to tasi Samoa. Ia le whamanatuina o lona ono sifutausanga. Taluo na te ese mapūlenga whaakoloni. Ai pūlea lava e ona tangata, ona lava tangata. Ai e pia fōringa mai o lo iai ani nai i lape o lo iai. Wa ono se furu tausanga le matua o lo tātou whinga malo. Ai a manatu iai tūlanga e pe o lo iai. Ma tawina mai loa i nei ona po. E le tonu le manatu o se tūlanga le tauna o i se whinga malo wa ono se furu tausanga le matua. Tala noa la i le wila o le vai ma awala. Ia le aona o tātou whanongoina i whono a mata fo i o le tūlai mai o le pae inga se furu marifitu. E le iti fo i lalo le se furu i tū malo o lo tangi mai lava i le leanga o vai. Leanga awala. Whatasia i ma nisi o whamanuianga o lo iai. E le o iai, e le o maua iai. E le ngata laila. A o le tele au vaenga e te tau o nā tangia mai ai se atunu ua ma se whainga malo ua ono se furu tausanga lo na matua. O le ae fefina wa i se valele. O le ale mafuanga o le fefina winga. O le mafuanga o le leo se valele. E ia nisi mea whaingatai. E sa ia le manatu e le te tau na tupu i se atunu ua matua whapea. Koe ki kia whasur kausanga a kor se lau. Ai le o mawhai ao na o tātou whaalongo atu. O sau se tala o le tupe. Ua mau se 2 piliona o se tupe mamai se tausanga. Ai a manatu whaare mawhau e i le ono sur tausanga. Ua kauanga au sia i ngumela whapenga. Ale mele e atangia mai ni elise mea. Pie fōringa mai o rewo ese tangata sa tā whawhau ai ma whaadue ai o e fua i le mā kiwa ma le anga pēr mea ale polongai tangata e lai o ftoa se e atune e tau fono whale tonu ia. Ala le mele a rea mai. E pe o le tātou te mau atu le tātou whaalongo mo le mātau.
ua kua I uma e kama whaalua ia mai le fast food kausanga meanga I le malo fau le whato a pale atu nei. Ona peile e fōringa mai ua whaati e te uma mai I ai leanga na o lātou whai. I o lātou whai teimi. O le tūlanga sili le nao na wha le tonu. O anisi mea tangia mai e le wha le tonu I nei aso. Se tatou me ile esela I titi mai a mai le whaita wina o se atunu ua matua wa ono se foru tausanga lona malo tuto tasi. A ole o ki whasora a kore mea. Ma se atunu ua loa tausanga talu o na wha vai mai. Eoi. Lananga nuu. Ana tu e mamalu. Tāua. Ma vi ia e nisi tangata na whai atu lo tātou tunu e pei o misionari na ua to ai tau nuu I le Afiafi warse lau to sifuru. A tātou manatu foi la e nisi anga nuu pei o le vaenga lena a matai le tātou porkalame. Na o tātou toi reflecta I anga I koe menga kukupu le kei more seka. Po ani whaali alia e tātou te atangia ma whaitawina mai ina tūla. O la se mātau I eile nei te. E tasiale manatu ua tupu mai langona o la tātou porkalame. Ua makua ngumi whasoro a kua riri pingi o le mea kako. O mona tuailea o se tasi o aranga upo le tātou o tunu. Ua whesau wai wa tasi le uto mane maini. Ioi. Upula vānai to I ina I se le tāua I lo tātou whaalongo. A tātou o ane ai wa ili po awingo I upu I se le Manuia. E whaapea e lawe ma tāngutu le mau filifili o Samoa. A wai longa lava tūlanga o manu. E loloto mauliuli le moana. A wai longa tūlanga o ia. E ui fo ina sou. Ioi. A tūlanga na. Ua ta otoa. Ala va au folonga. Ai ole ase tūlanga ua ali mai ni aso. Fai mai lisi upu e Fetaui mei. Talofa. O lele ua taa le manini le ala o I asa. Tato ilo uma po le ale I o le manini. O sila fia uma. O le ia e le ola I le loloto le moana. E ngata ia I le alo. E pe e fōringa mai e pae pule uli. Lona lanu. E mana ia ala ia. Ia lona lanu e pe e le pae mafo. E pi wha a white foi lea. Tongi pule uli. O le I ae tae le alo. E whai mai upoto ina. A iaironi mea tangia mai wha le tonu wha pena. O upunga e kapa I koi. O lele ua kaa le mangingi le ala o I asa. O le ale wha awinga ino I upu.
A toi langa mai la nisi upo le tunu e tau wha lata mai i tātou winga upu ia toi. E loa lama le tupu ia nanga wha tupu. Ioi. Ai ala lisi ka ngakai. E fia ta mali i le tū whanua. Ai loa i ona fua. E se laka mamai o ko inga ngā whakua i upu. O lona winga la, le upu le nā ua taale manini i ala o le i asa. O le i asa na o le tailo loto ama le moana sau e kofu iai. A le fai mai ko inga ua kaa i fwai, ua oa i kaile kaa le mangingi a. O lona winga. E na o tūlanga e atangia mai ai le mamalu o le tangata wa uina le lei ma o nāra na ta pena le lei mai whaata mali e atangia mai ai o le tupu. Ia ina nei te fwoi ua whaawinga nei ai ngā tupu ma ai ngā te tele o lo tātou tunu. Ai mō tangata alau a ola mai al tangata e a uina le lei e atangia mai a e anga whaatupu. E le se tupu fo i lea wha ona pō nei e ai tupu i lana mio. E tupu mai ei me le lei. E tupu mai ei le sona te tele a o ina ai nisi. Ona wha awinga ina ro le au mātutua mai e whatu upu o i a sā i ana. E na o me te tele ai. E ui ai o lato wala. A o le are me utupu. O lele ua kaa mai ele mangingi. O lona winga. Ua o i ai winga le mawhawhau o le tūwhanua. Ai sea. Langa fo i ua oso mai le uto. Piko i lalo ai piko i lungo le maingi. Whawhena tupu le nāmea. Ua numi. Ua lave. Ua whesa wai. O le uto. O se whasi la au fo i lea. E maa lava. E whaapulo na o ngā tutonu. O na tuia i loa leo le maia. La ua lunga o le upenga. O le uto la. E o peopea e le mangoto. O la lato ngā luenga. E lato te wha o peopea ina le upenga. Awa ne ngoto i lalo le upenga. O fasila au la nae. E o peopea i lungo o le alititai. E tau o le uto. A o le maene. O le pulu. E mamafa. E wha e sai manonoa mau i le ta ele po le pito i lalo o le upenga. Ina ia awane i o peopea ma. Ia le upenga. A ia nofo le i lalo. E papai le i lalo. O le one o le sami. A le hana le mele utupu. Sau wale mai ne pito i lalo. Numi whaatasi o peopea whaakasi mare uko. A ma mawha lale mai ne. Wa o omia koe le maenge le uko i lalo. Aisea. Ina ua numi ua labe. O le mafu angananga le ua taa le manini i le alo i asa. Tau te loa ai mea i e tupu mai aso nei. Pea ona a mata ona toi tapu e nei a fio anga. Mea sa
mau mea ai ma tamau ai ngai me alo fale tu te mi mai. Sale ma fai ona o lātou toi mau i se te mi umi ina ua numi le maene ma le upenga. Ma le utu. Ale u koe kaumwhai e karakala la le upenga le ina ia toi mawhola le le. Ne a uai una mawhola. E te tau ona whapena mea uma o ro tupu iaso nei. Te tau ona toi au talu le li. E pe o wa aia tua ua no fua i alo tātua tunu. E le fua kasi i Afiafi. Lele ua fiu le whai ngā malo mana na mata ngā duenga. Whatever. E le se maka ngā duenga whako a whai ngei le paia i ngā lunga surufiku. I lalo le whai ngā malo le whatutu i le to sa mo utasi. O maka ngā duenga ua loa o na whatino mai. Mata ngā duenga o suru whai ngā. E solo iai. E ua sawa ina. Oi. Tina mata mai tai. Ma le whanau la lovawa. E ma whai ona toi te tina ia mea. Angi porkalame, pia tangia mai, ua fiu foi porkalame. A lo o kupu pea. O lo o tupu pea. O nisi tūlanga o lo o numi e le mai. Na tūlanga le ai. Whesa wa i whapea le mai nge mureuko. E tele. E anono. Nā se mātau i ai sori ngā tūla whono o whaia nei. E ma whaia ngā koe ki kinga lea mea o whala o whasainga ma aisa i tono o tātua tunu. Ma te tau ana ma tua i whaalo loto le su e ngā mea ia. Ai pe o le mātau atu. Paua le mea leo le vaenga o lo kau le lia mai e le ofisa o leo o le kākua kungu. O leo e sa ili mea ia. Ai a whaile vesili. O ma wha solo atoa leo mai ia mea. Lātou te leo tango fia ina, ma wha o ngā ina mea ia. Te le wha ilonga vesili e ma whai e ona o tātou tali tonu ina. O so ofisa o leo o loo free mai ele mea lea. O wha o ngā inga o drugs. E leo se matanga luenga. O toi tū mau i eise tali tonu o seisi. Ai pau wā leo le mea o le a asai kele. Ta ilo ai nisi sori ngā tūla whono. Po le leo na whaatino i eila la tū tautonga sa whai ma le au unanga. Ngā leo e so e mai pau ka whaasainga ia ma māruanga. A le fesili tele la, o whea o la tūla ua i ei mea. E ma whai o na whaali mai ni ata o se taimi na maua i loa watu loa, ave loa e whata mai. Susunu. E le o mwhai ona atoa mai la lato mori mau i le vanga. Po whape i ona whaatino la lato ngā luenga le mena. E leo toi atoa i se taltonunga i le matanga luenga. Ioi. A o loo tō whape ale minsta. O whea la lato tau sisi le upu lea o lato e wha malo sia le tūla whono. Enforcinga le loa. Se ilonga e miti atu pe o ni tai whauwae ane le whaafonga anga Samoa. Ai tai nane fo e le upu o le malu. O koe ngangangia ngā upu. E malu i ai le malu.
o tangata anu o le tunu. Dei. Wale o koe sao, wale a o fo i ngā upu. Ele o se ofisa o malu i ele tunu. Kele le karapepelo. E pa wale mea le marosia. Ane o e whai o sa whainga. E ngā maua mai fo i leo mea ngā. Le i loa po wheo ave iai. Ai a wha peo wha putu. O le ane mafu anga e leng wha puku. Le ase mea le leia le whai a le ofiso. Mari matanga luenga e maua mai pea wha putu. A ore wha tā mai loa. Ni ta ilo e po wheo ave iai. Ai ta taulapa. E ka kauso o se wha inga la e alu. Ai maua ine, ka kauanga po e mangiaka. O ngai loa lea, wau tau wha mau. E le o toi, ia ise tūlanga mafola fola o le upenga. E le wha tino ino o ngā luenga lea, mata ngā luenga. A manatu la iai e le ngata o le whaaleanga nuu, le tausia ino o le mamalu ma tūla whono le nuu ma lona whaatinonga. Ia o tūlanga fo i o le whaangaio ina o mea kai kasi o le whainga malo. E le i titi le ngā luenga le malo fau o lo tūla i mai tau wha tontonu mei. E o fo i le pule mamalu o le wha amsinonga ia. I o toi fo ia i tua o ta mawhauwhaunga i le vai tau o wha ai unga na le leo na wha tino le wha amsinonga. Ina ua umar whainga palota. O koe fo ia iai o ka mawawhaunga ma ka koe kilo iai tamana. Ina ua lau maile i unga o le whaamsinonga na iali i o tapuloa. Ma lele ia po king whai popo. I marsunga mai. E pia tangia mai ei whaamatalanga lea mai. Olo iai se lape foi o le whaatinonga o le au nanga le whaamsinonga ina. E le anga e pe olo iai a le numi le nae e mafuai o ngā ngumi vakasi le uko mo le maenge i mea e le whaatinonga o au nanga ia. O lai Samoa, le whare pui pui o lo iai, taua lai, maala tise. Ai le ima whai, on a mai uta le whare pui pui, e tutu lai i lumo le whaamsinonga e la mori mau. Ai whaapea na a mori mau tusia. O whea o iei sa au ia kura whango. E mawhai e solo o ianga whesiri le lau pepanga kusiele, le mori mau kusi le askanga kai le auai. A le mana wha au au ar whainga ar whaamsinonga. O le makua ngumi a le uko mori maingi i mea. Fesilingia ai le wha mauni o ia ngāru. A ngā ruenga umaia. E le ise ngā ruenga e le olo i se taimi o le a
a mata o na whaatino ngā luenga se tangata ua pale i ngā luenga. Leo whaamsingo. E mua whai le whaatautonga. E le se whaatautonga i se pongaki auke. E leo tautō fo i se aka o se mangukangi. Leo le tu ule au i lungo le tuspa ia. Tuspa ia o lo tumu ma whau ai a whiaga pa ia le atua. Upu fo ia le tautinonga. O upu lava e te pena ai o lo iai ma le suafa o le atua. Ai whaaiua ia lofa mai le atua ia te. E lea ia se matanga luenga o le lua lea. E le whaatino ina ai le tū ma le anga lea o le whaatautonga. A lea le mea le ka kauke i loa kungi. Se whaatinonga o ni ngā luenga i ka ngaka ngā kauko i se kuspaia. Ko aokia. I se le mata tau o ni tangata. Ua mata tau i e o lo o whaatino ina, i a whaatonunga, ma fefefe i a ina ni te i wā mā. Ai le mata tau i le ona le malosi umalawa na i a whaia mea uma. O lana pule ao lea i lungana atoa malalo nei. Lea sa tautō iai. E le whapeo ni tangata i le malama i le matautia o le atua lea sa tautō iai. Nai lo le leia. Ai o le ane mea ua whapea ai. Leanga ua whainga tāo na toi tāla tala le lei. Ma wha ma fola ina ia ta oto le lei le uto ia i le me ta oto. Ai avere maengi i le me ka oko ai. O whainga tā. O le ala se fofo ia mea. Na ta oto ia whapea. E makauki ia sole. E matautia. O whanongolongo tune le whaamatala ino. O mea ia sa toi whaaleleia. E neia fio anga e manuia i whaamanuianga i o na ngā teifali. E uia ina pia tangia mai ai ni tū whaa. E wha pia ua ifo i ni langona wha pena pe atutupu. O le mea monia. E lea i e matua i sesea i singi ngā langonga. A tātou tala wha lau te lei nā la le tūlanga le nā. E wheso tai le lei fo i mo le tū ma le anga le na wha tino i le fionga le tama ainga. Ina ua tū lau ele ele. E lau ele ele o le manua tele. Ioi. E toi wha le lei a ma toi teu. Se mea sa wha le tonu i mea na whai o le fofuanga ma le natura o mea. E mea aia. Ai mai se la le tangata na mai iai le pule ao o le atua. E na te tau si wha pele ai mea ia. E te tau la ana toi wha le leile so tanga lea. Kusa pele ai se ola o le maa. Ai te tau ana toi wha le leile so tanga lea. Leanga o lo Afioa wha lilo ai le mana o le atua ina. Anga le ka pe ngā wha pe ngā, anga le whaia wha pe ngā ele fio, anga le mea.
Ma toi whaafoi I le ngātai. I ngātai le. I se whaahukana I le. Kako kilo uma. Le mafia o le ka oko mai o le akule I le malai. E te tau ala o na toi fo'i a ofisaia. Mamata ngā luengai. E ta pena le ilo la tau alo toi fale. O le mea vau waka kaua o ngā whaakingo o le maka ngā luenga o leo leo. A to toa o na taitai. A iai se loko o le mingiska whaakingo. Kusalawa pea. Waka kaunga drug test leo leo o Samoa. Taunu whain suenga. E whai whako a wha au uaku le si ango. A tonu a alo iaini au na le lei to tonu al matanga luenga. E whai mai ale upu. E kasi ale lango makenga ke whaaleanga ina a tōle suau. Ioi. Wale o te tau whaona mili wha au uina, le sue ina o le au whai traksi ei tono le atunu. Wha le mai upu a sasae, le atu upu a sisifo. Ta uai suafa o e o lo ta ia le whainga malo I taimi o mawai, ma taimi nei. Na me aloi. Na me aloi ni suenga I nā mea. E monia e ola tū maanga ma malu o Samoa e ala lana whaaloalo. Ai le ka kau fo eonga o na whaonga ina I te mi umana manatu. Ai sea, le anga o lele ua kaa le mangingi I ala o I asa. Ona upu whai ma upu vale ro lea, mangutu le ma fau le tufanua. I tupu o le atunu. Ona sanga wha maua lunga I ale ma wha feteina le ma fau o le tangata ua mairo na ma fau. Le tangata ua mai le mafau le tangata ua whaatea ina ua le toi tau ua loa ni tō whinga. Whaatea. O le asanga whaakuku maua I whia. Ia winga. A ua le fua lo se tapu. A ngā mio kongu ma mio sao. Le matanga ruenga o leo alo tātu o tunu. Ma le fefefe ma le pala ai. E pei o le ofisa ma le makanga ruenga o leo fiki. O leva na tūlai mai whaatino lo lātu. Bala awina. E ala. I le sāvalia. Mausita ia ma whaapele I le tūlafonu. Ai tainane. Ia peia se avenga ma mawhai lo tumwai. Lo lima lena whaafao I le tuspa ia I te tautoai. Awani I whaataeta e lunga I eise manatu sisi. Lea ngai tuai lava. Ai whai mai e pe o I eu. Waru minu te eileiva. Se si foi a tātou pesele ni teimi. Ia a o toi ina I minute la itia. Ona tātou porkalame. Vai mai, o mea uma ua ato atoa. E pe
i le tula fono e loka oi pea a fai e te Faafia poto le au le malo ma le pala mia ka pengeta uma ma le au fia te fale pui pui le tula fono pea e soria e la tiro ala tausanga o le lua fe ma le valu la tula fono le Fa'awa e wa e pepelo ai a ua e kalepe i rau Fa'awa e ma le tau tonga i le atua e sasai e cha bibi o le atua e soria o e i lalo i ona vai fale anganu e fa'asaina ona e fa'atau atu be fa'aiaini awala palafu te ilonga lava e palota uma Samoa i se manatu aolea le nei meua o tau faia o tau pasia lava fai ai tau fainga o ala na ele a o le ki a polo e ngoi koe whao mea kolona mahalo i le mutu pepelo saule e a elo e la tiro ala tausanga o le lua fe ma le valu la tula fono le Fa'awa e wa e pepelo ai a e kalepe i rau Fa'awa e ma le tau tonga i le atua e sasai e cha bibi o le atua e solia o e i lalo i ona vai Safa bibi sa inga Fa'ama lolosi e tau o le taua e ino si alo ingoa a alo fatu mo Samoa atoa pui pui alona sa o la tonga mai le anga o le polonga Samoa tatou tutu fa'atasi ave ese le malo ale manu feai olonga i o lau whanau i le lumana i mo aso o sau Fa'oa ese lo ua ia te tau e o i le whaavavau e la tiro ala tausanga o le lua fe ma le valu la tula fono le Fa'awa e wa e pepelo ai a ua e kalepe i rau Fa'awa e ma le tau tonga i le atua e sasai e cha bibi o le atua e solia o e i lalo i ona vai Sfolo mal tolu minute te enele tu laiva. Ia o mātou ina fo tātou temi o le tūla i mai pē toi lua se fulu ma le whā. Tātou minute o lo to toi o le tātou mawhutanga. O le mea moni la. O si vāenga i titi le whaamai atua i le tātou porkalami. Si la fia umai le atunu u. E o fo i tai o le tātou malo. E le mawhai e tūla fono whaafai ngā malo te mkarasi. Ona solo ia tō whinga whaarenga nu. Me moni alena.
Nea ngai uia o lo tūla I mai fo I tamadi o le tunu I tofi maurulunga o le malo. Ai o lātou fo I o whaurulunga o Afio'aga, a inga I tu malo. O lātou fo ina tupunga mai a inga te tele na mafua I tofi ngaia. Nisio I lātou. Aole me moni ale na. A o le ae matawina. E piwa a vea la pole pulenga ia wha malo. Temkarasi. Ma mea ua tautā o fiofi. Lai titiane ai toea o le to elelo I lalo. O mea na to tofi ai pa ia ma malu o lo tātua tunu. O le to elele anga I manatu. E mafua mai na ua taulea mana ia. Ua ane mea monia. Ua pumo mo oa le li o le I tutonu o le Fai'oa lava ia. Pawale taimi e ono Fai'oa I tu malo. O se taimi o le tau whaonga po o le sui o whaakou mai le sui o rengu, whaakou aku le sui o rengu. O le kako kofi leo le anga I le kako paroka. A tonu pawana o le taimi e whato ao mai whatasi ai ni nu o le tu malo. Ai o leo mai fo le nae leo mai e whaini tau pule pulenga le leina ia ta oto I lango tonu ia se mea te tau ona te wina ai le vano nofo whaale tu malo. Ele ai. E mafuna o mai I o le tau whawa inga o le manu malo. Po whele nu e lolo umai ei nu o le tu malo le a whaire mo la kosui. Io nā tangia mai leo se vaenga sili ona le whetau I matula whono whaatem karasi meo whainga palota. O le fosiro inga o le paloka. E ala I kula whango foi. I e sala se sionga paloka ese. O le alu rola I tau singa mapolo inga whaatem karasi. Nei whaahali ina le ai at sa oloto le tangata I e fili ai. I le mea te tau ona ia whaia. O le ala e ngumi e whapei I le maenge I le uko mo le maenge. O le ale tonu. O le la aono tasi tausanga o Samoa mana na whainga malo. O a fia e toi matalatala ai le manumi lea. Ina ia toi fo I le mea sai ai. O peo le uto la tau ia e whai le maenga I lalo e whailanga ngā luenga o le kao fio le upenga. Ama whai ona ta ilo iai. O tau talangia so o fo I le sa Afiafi le Fai'oa ma le au nanga le siufonga o le tai o fau ia lui. A manatu loa e toi tau whaalau tele. O isi a awala e Suasani e tau whawhatu ai se. A matalama e pule nuu. Tala noa I le pule nuu o le isi nuu. Feso o tai ma le matapa au ma tamali I o le nuu. Fili le lei. Ina ia teu mea ia. Whaamaro si ai. Le fesoa soani whaanuu. Whaalau tele I le tu malo. Ngā lulue whaatasi ma le malo. O na manino ai lea. O tautu mai ina mai le sawa ina o te ngā matamaitai. Ngā lulue whaapena. E pena o sina ta iala whaale a toa le na. Tala noa le pule mamalu ali ma fai pule. Ya mama. O nai loa lea.
ua mawhai ona toi whonoa, ma lai whono tō fia o le atunu. O le koe kupu ngā mei ngi aso. Ua lo te ale whaapu mo o i tono le nu uia. Ai ai se isi a fio anga o le i tu malo, ua manunu ai le to aua ufi ma ua vailua ina le whainganu. E le o se ngā luenga fo ia isi nu o le tu malo, o mai whakasi lako. Se o mai e avisa tātou fisoso ani le ngase ngase o ngai o kako uso ia ila. E alena. O nei loa lea. Ua iai foi se au ngā o le ngā luenga wha e kalesia. Ua ulu fale ia nganga ma fina ngalo o tai o a fio anga. Avese fisoso ani. Avese se upu fautua. Wala vai le nato tua. Ai o mai e oe. E whasingo se ku o kua inga se leanga a lai wha maurunung. Whasino iei le ala maulano na uia e ke liso lenga maliu kalakuanga ngafi. E alena. Ona te le ale o nisi mau fetu pupula. E toe fe emo mai e inga. Inga ua koe foi. E uia la tuaia o le anu iai. Fata mala iai. Le anu iai. Ia e alo sa fa ase langona e faise tala nga e ngā luenga e kalesia. Ia kongo e ke iaua langa mai iwa pe a de ua lava ri ka komo moe ri. Io e. Kako o se faise ngā luenga i o ka ki e ia le McDonald's ia nge ia soa e. A tono se na se whaatupu manatu. Ina ia mawhai ai. Ona toi whaa lau le leia le manumi lea. Ua whesa wa iai. Manumi ai le uto mare mai. Ia. Na una lafo wha au whala duaina. Wa o le isi la vaenga. Ia leo whesa anga nuu. Leila rol ka inga a miska o le whainga malo. Ia ta ilo iai po e le so e vale fo inga luenga le minsta o lo iai. Ia ilunga e o iai se to wha le minsta i tūlanga ia. O te tau wha ai le no wha kapeneta sau wha inga mamalole. Na se i ia ona o le tō ngā luenga o lo tele le ngasu o lo ia ina o mea e fia wha le leia ia matoe mawhau nisi awala e ia le leia atili ai e whaafetai le loto ma le nganga pe a te iwa tō lau tō pule wa ngai lau tō wha ma le moe toi tau whaolola mai e tātou anganu. Mai e toi fōi la i mea ia. A wā ore mea monia. Ia. Whia marai whongo re wharkumu. O koe whongo ora runga fufu. Ioi. Ai ama aunga mangu o sala. Tūlanga whapena. Ne aku whale a lili o whesa langi ma o lo whesula. Koe whongoa malaenga. Tau ia ma koe sa whakalaeng sa kumwho. Whesi ule pama. Ko ngā mau. Te toi whi whaalonga tua. Ai sau se ave ai o le a whonoa. Ia malai. Oi ka fiolai, ta vivi ia i le atua. Whawhitai.
Peki ua pe soka se faku. Oso soka mimika. Mau runga i reko. Pe ata whaara owo i o le ala poko ia i wharikoi. Ka fio lai. Mau. Mau atanga nu upe a whai o le a whapea ana. Whapangai ngoa ia whapea. Ai o le langona le tātou sa Afi a le Fai'oa. O nai oana e tutu atu. A whai au o silinga. Ia. O le mātou le ngā luenga whaasalalau. Ia le nāla sia ana. I nai le utuangiangi. Ioe. Ngā luenga le nā whaasalalau. E whaati ngā e lautou whaafonganga. E lui atu i lautou to whaama le moe. A o se tua lalo e lafu whaafala. E whapena fo le whaafonga mai ala. Tai o lo tātou o te no. Wha o Sofia. Moe ngā luanga i le official polenu. A me se whautua i polenu o fia anga te tasi. Se o e karakara ngō whapea. Ai mea ia. A mau tūla. Tūla i mai. E amo whaatasi lea venga. E lango. Ma wha mamalu. Whaataua i le pule le tūla fono. E le ngata o le anganu. A tūla fono wha malo te mkarasi. Alanga leo tele mai mo le pole laa i suri wa ai o le tua. Ngā lulu e whakasi le whai ngā malo lea. Malo. Anga nuu. Male kalisia. Whai ua toi wa pena le tātou porkala mera sa Afiafi. E kako kowhi kakalo. Ina ia tau whi whaola uma vaenga ia. Ina ia mawhai o na ta oto le leile uto. Whapena re mai. Aua ni toi whisaua i mawhenumia. Ile lumana ina ia sanga tonu li. Ia makelengi sia kako kure. Pe a whai o le leo na o tātou tonga whitia. Mea lama o le nā tūra na mai le tua. E pule ai lan tangata Soifua. Ia o le tātou porkalame nā sa Afi a le Fai'oa i le so. Ia, tātou pese lea whai mai. Ia, whai atu leo se isi fuafuanga le tātou mafta.
Olo o tō whaafonga mai pē whaafianga au whai pēsa sui whiwhiloi. Whaafonga o fie whuru whianga. Ia o tātou iei le ni vaenga. Tau whaai ui o le tātou mawhitanga ma porkarame masani ai a Soifua te tasi o le sa A le Fai'oa. A le ua toi rusu ma le varu mintu te antana o le se fulu. Ai o te li tu uole na fua o whaasalaunga si ufonga le taia fau malana au nanga. Ia o le nganga whaafitai lava ma le nganga whaamalo pa i o le tātou atunuu. Ia ono tūlanga fo i o le tātou mawhitanga malu tō whaatasi mai. I le ititi lau tau langolango ina o le nei au nanga mo le toi le nganga whaafitai. Ia whaamalu lua tu foi. Pea whai o nasa tō whaafonga mai. Ia isanga ngana ua sala. A lau tau auna. Ia toi whaafoi mai i nei i Long Beach. Ia mātou te toi liu. Ia ile wha ai ma toi loilo. Ia ma toi wha sao ni nai wha le tonu. Ai wha mangalo mai lau tau auna. Ia o le nei pō. Ia o le ua lalata ili se furu. Ili nei tūlangi. Ia i ele manatu o loo. Tau whae ui unga luenga i nisi fwoi o tunu o loo tau mafuta mai ai. Ia ngā lele tua ili tau wha mai ai no whiau mga luenga. Ia pō anele nei aso. Ia e maurunga sona vi inga e ala i au tau whiau. Sa whaatino i le lei. Ia o le nei atunu. Ia o le aloha tu whainga malolonga. Ia ngā lele tua e fua i mairon file mo e tok mali ai malolonga o le nei pō. Ia tātou whailua i se tai au mua. Ia mala tātou porkalame masani ai a Soifua. Ia o lautou auna le neo Soifuina. Ia pia fo il tātou whatonu o loo insini aina le tātou porkalame. Ia le sunga ia tuila epa. Mā te whato wha Soifua atu. Soifua mai i Manuia. O Samoa, o le atunu tofi. E le o se atunu utaliola. Samoa leto ala lo ufa sino manga totongo tatupu maso solo haya a ole ngapa se ifa Talata
Faafofoga'aga, my son.